ua laulelei, ia ua tatou fetapa'i ai foi i lona matagofie i lenei aso. O le uso ia King Faipopo, o se uo ia te au, na ma pepese faatasi i Sydney, o se faatoesega i le Atua aemaise le laueleele na afua mai ai i ona tuaa aemaise le atunuu ma ona fanua. Ioe, manaia. Faafetai tele lava Filipo e tusa ai foi o le lagolago mai ia i lea vaega. Na foi la e te silafia le uso, ia sa outou galulue faatasi foi e ala i lea meaalofa a le Atua o Pesega. Malo, malo faafetai. Ia, o a, lea la pei ua faamanatu mai e Filipo o le isi vaega o le fa, o vaega tetele e mataupu tetele e fa na mafua ai ona fatu e le susuga ia King Faipopo lenei pese. Ia, o faatoesega i le atunuu, e o lona aiga, o ana uo, o e masani ai, ia faatasi foi ma e le masani ai ua avea o ia ma o latou fili. Ia lena la e, ae o le manatu la e pei ona mafua ai ona tulu, ona naunau le ia, ia autagavaia e saili mai pea ia King Faipopo e se i aumai sona finagalo i le mafuaaga o le tusiina o le pese lea. Ia lea la ua tatou, ua outou faafofoga, maua i sa matou faalogo le mafuaaga. E matuai leai lava se tulaga foi lea e faapea, ia, o ave ai ni mafaufauga o le alii e faatoese ai i le Palemia. A manatu foi la i le vaevaega e King Faipopo o upu taitasi o le pese, ia, se i tatou faauta la i le faafofoga atu i laina na e taua ai, e talosaga ai le agaga faaaloalo i le tatou inisinia, pe mafai lava ona toe ta mai lava le pese lea e faifaimalie ane foi na le se i tau avatu se vaivaiga i laina o le pese ma upu. Ou te pikia mai lava la le upu lea ou te manatua o lea e tau i ai ou manatu. Le faapea e inu mai le sapelu. E silafia lelei lava e le mafai ona o tatou avea le sapelu ma e leai se isi na te aia se sapelu vaeane le faafofogaaga Samoa, tulou o lou gutu ma le afi. Ia pe na te inuina foi se sapelu. E le mafai, le mafai. Ae a tou vaai ma outou tagatagai ma maimoa i nisi foi o taleni a nisi tagata i e latou te faaaogaina ai maneta e avea ma mana foi le e i ai la faaaliga na e i ai tagata na e ia e pei lava ona fai atu e tautala ma le migao. E i ai a latou faaaliga na e mafai ai ona momono atu lava i le gutu le pelu umi a seia tau a ae leaga o lena e faaaoga le mana faataulaaitu. Ae o upu la o le pese lea, ia, ioe, e faigata ona o tatou, ae a tatou liliua la le tupe, ma saili po o le a le uiga e aumai e King Faipopo e inu i le sapelu. Ona tatou mautinoa lea o lona aumaia o lona tinā o le laueleele. O lona uiga, o le mea faigaluega lea e tatau ona faaaoga e le tagata e atiae ai ma galue i le fanua. O mea la e faaola e le Atua i lau galuega na e faaaogaina ai le sapelu, o i ina la lea e faatatau i ai mafaufauga o King Faipopo. Ia, ma le tali la lena. Ia avea lava ia ma auauna, ia ina ua maulalo lona loto, e tali ai e ia ona mafatiaga e se sesē ua ia faia i le va ma se tasi. E le aumaua ia lagona. E leai se isi e ola fia auauna. E le o toe maua nā vaega i nei aso o ni tagata ua faapologaina ia nisi tagata, po o nisi o lo o fai ma auauna. Se, lea, e maua i nei aso a ua le o toe taua o ni auauna. O ni galuega o lo o faatino e maua mai ai faamanuiaga a le Atua e tausi ai o latou foi aiga. Ae o lea la e aumai i i le pese a King Faipua. Ioe, fai au, fai ia ma auauna. Ah. O tulaga faapena. Ah. Faafetai a Toleafoa, e matagofie upu o le pese, e masalo o galuega e faaaogaina ai le sapelu ma galue i le eleele. Ioe, lea la e maua mai ai se lau. Ah. Aua e leai lava se tasi e mafai ona... A, o le a se meaai a le tou fale sa fai anapo, i sa fai le matou sua sapelu. E, o lona uiga, e aliali mai ina, ua tatau ona ave lena tagata i le falemai, i le falemai. A, se i iloilo lelei e ni fomai po o faaletonu le mafaufau. A, ae o le faauigaina la, ia, o la tatou mea faigaluega lea, tatou te galulue ai i le fanua. O a vaega e tutupu mai i ina i le fanua ina ua o tatou faaaogaina lelei a tatou sapelu, ia, o i tonu lava lea. E mamao lava ma mafaufauga o isi foi fatupese. Ia, ae o le mea sili lava ona taua, lea ua tali King Faipopo e tusa ai o le fesili, pe aisea na ia tusia ai le pese lea, pe moni o lana pese faatoese i le Palemia, e tusa ai o feteenaiga foi i lo la va. Lea la ua tatou faalogologo ma outou faafofoga i le manatu tonu lava o le tagata na pologa lona mafaufau e tusi le pese, o i la e tatau ona ave i ai lo tatou lagolago ma tatou talitonu i ai. Ia, ae ona o le o paaga lava ma ua mamae a le tagata le loto masalosalo ma le lē talitonu pea. E mafua ai lava, ia, ona le au talitonu nisi, ia, e pule lava le tagata ia i lona finagalo. Ae o lea ua mautinoa i le faafofoga ma faalogologo le mafuaaga, ia ma tatou vivii ai i le Atua, ia ona o ni lesona taua na tatou aoaoina mai ia King Faipopo i le aumaiga o, le, o se malamalama mo i tatou e ala i le pese na ia tusia. Ia, o lea ua toe 10 ma le, ua 17 minute e tea ai nei le itula e 5, e faafeiloai atu i le faatasi mai ia o le tamaitai ia Ohana Matautia. Taeao manuia i le auaunaga i lenei vaega o le aso i lau fetalaiga Soifuaina faapea le susuga i le Faatonu Tuilaepa ma le faletua ia Soli. Manuia tele le polokalame faapea faiva alofi aao o lenei aso. Malo, faafetai. E le manatu, ia, ua maua le malosi, ia ma ua e tulai, ia ma ua amo foi le moega, ina ua toe faatuina e le Atua ma faafoisia le malosi faafouina, ia, i lena foi vaitau sa feagai ai ma ma'i vale o le tino. Ia, malo le finau, malo le faatuatua i le Atua, ia, e pei o na lava e ala mai ai o tatou manuia, na la ua mafua ai, ia, ona toe faafoisia le malosi atoatoa. Faatalofa atu ai i le mafuta mai, faafetai le faafeiloai mai. 18 minute e tea ai nei le itula e 5, ia se i o tatou faafogafoga ma faalogologo atu foi, ia, po o le a se isi fatuga mo i tatou i lenei taimi. Ua ou taoto i le pō, ua lata lou moe. Mafaufau mai, ua le mavae le amo oe. O oe o le maataimane, e tutasi le agaga. E sili oe penina o lenei olaga. Pei o se lame pasusulu pe ai le agaga. A o se rosa fua matala. tele sami ma vai sa o sa ele ai. Faatoaga fua manogi sa o savali ai. Ai o le rosa e tutasi sa i le maunga e o Arasi. Lea ua fai Mosei, ua fai foi mau ave. Pe o se lame pasusulu, pe ai le agaga. A o se rosa fua matala, ua sasala. Pe o mataua o timuga mai le lagi. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe hani. E tele sami ma vai sa o taele ai. Faatoaga fua manogi sa o savali ai. Ai o le rosa e tutasi sa i le maunga e o Arasi. Lea ua fai Mosei, ua fai foi mau ave. Pe o se lame pasusulu, pe ai le agaga. A o se rosa fua matala, ua sasala. Pe o mataua o timuga mai le lagi. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe hani. Ua faapena lou alofa, ua naunauta ia oe hani. O lena sa outou faafofoga mai Samoa i le faafiafiaga matagofie a le RSA Band. I lenei taimi ua tulai mai 24 minute e tea ai nei le itula e 5. O le tatou polokalame o le saafi o le faioa, talatalanoa lava i nisi o vaega o le tatou aganuu. Ua i ai le manatu, ia se o tatou asiasi atu i nisi foi o vaega o le soifuaga o le tatou atunuu e tele ina fafatu mai ai nisi o vaega o le tatou gagana. Po o lo tatou maua ai foi nisi o alagaupu taua o le tatou soifuaga o lo o faaaoga pea ma faaaoga pea i nisi foi o polokalame. E le gata i lea, ia o le taimi e faatinoina ai ia faiva foi o faleupolu, ia tainane foi o nisi o faalapotopotoga e tautalagia ai tulaga maualuluga o le gagana. Ia ona i ai lea o le manatu, se o tatou asia faiva o le tai. Po o a ni upu taua tatou te maua mai ai, ma o tatou mafaufau ai i le faigata na i ai le soifuaga o nai o tatou tagata i taimi ua mavae, ae le i oo atu i lo tatou atunuu vaega e faigofie ai ona fagotaina meaalofa a le Atua o lo o i le sami ma le gataifale. E pei ona faigofie ai ia faigafaiva i nei aso ina ua i ai vaa fagota faapapalagi, pei o alia i o latou afi e televavave ai le o, faigofie sailiga o ai foi o le gataifale, ia auā ia le soifua maloloina e ala i taumafa, tausiga o le soifua, e le gata i lea, ia o le sueina foi o seleni auā le atinaega o aiga, ia e le gata i lea o faalavelave i totonu o le nuu, ia ma ekalesia foi. Ona i ai lea o le manatu, ia se i o tatou asiasi i ia vaega, a o a foi ni vaega e aoaoina ai i tatou, ia, i faiva eseese ua le faapito ai le aoga o upu e maua mai faiva o le gataifale. Ia, ae tatau ona o tatou aoaoina i faiva eseese e pei ona galueaiina i lenei vaitau. Ona i ai lea o le manatu, ia se i o tatou asiasi atu ia i tulaga foi e faatino ai le malamalama ma le atamai faa-Samoa, o le atamai o le Atua na musumusuina ai o tatou tuaa. Ia, lea tatou te, e le gata ina o tatou maua ai ia uiga o lea faiva ma lea faiva ma lea faiva, ia, a o upu foi. Ua le gata la pe faapito manu ia tasi i le faaaogaina i faiva lava o le gataifale ia. Ae mafai ona aumai upu na, tatou te fausia ai se ala ina ia aoga mo lo tatou soifua galulue ia ma taumafaiga mo le lumanai. E pei o vaega la na ua tapena foi i ai ni nai mataupu laitiiti ia tatou te talatalanoa i ai i lenei aso. 27 minute ia ua tea ai nei le itula e 5, toe 3 minute ona afa lea o le 5. Ia ta atu se tatou pese lea, ia a maea le pese lea, ia ona tatou sosoo ai lea ma tatou faaaliga faapisinisi. Hey guys, we need the right samples. Yeah, go for it. No more. I was talking to my neighbor. He lived down the other street. Get on up, get on in. Come on now and let the party begin. Yeah, boy. How low can you go? Death row? What a brother, no. Once again, back is the incredible DJ, DJ. In the mix. Get on up, get on in. Come on now and let the party begin. Get on up, get Ia, o nisi o kamupani ua faatuina ai i lenei aai o Kalifonia, lagolago malosi aua le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. O le tamaitai Samoa lena ua suafa ia Marietta Luana Nao Winston, ia ma le la kamupani lena o le Fale Maliu ma si ona alii, ua faaigoaina o le Sir Winston Funeral Services. Auaunaga eseese e pei ona masani ai ma silafia e le lautelega o le atunuu, o ai lava ua tuua le soifuaga nei, amia e le silisili ese i lana pule faitoatasi le soifua, ia, ona piki mai lea i le falemai, ia ona faatinoina loa lea i ina o le auaunaga a le tamaitai ia Luana Naoa ma le paia o le aufaigaluega. Vaega eseese, ia, e i ai le faaliuefuifuiina o le tino o le tagata e finagalo i ai ma malilie i ai le aiga, ia, po o le cremate e pei ona taua i le gagana faa-Peretania. Ia, o nisi foi e manao lava e faatino i le auala masani. Ae peitai ane, ia, ona ua taugata tele ia lea foi vaega o le soifuaga e ala i maliu. O le mafuaaga lena o le manatu ai o le tamaitai ia Luana o le a fai sina faamama avega ma se fesoasoani a le la kamupani ia ma mo nai o tatou tagata. Na la ua i ai le avanoa lena e mafai ona osia ai le feagaiga ia ma fai ai le package na ua taua o le pre-need funeral arrangement, ia e osia ai le feagaiga i se vaegatupe e te totogiina ia aua taimi o ou toe sauniga. Tulaga la na e pei o le feagaiga e amata atu i le 3 tausaga, o le 5 tausaga faasolo i le 10 tausaga, pule lava oe i le aofaiga o le seleni e te ofaina. Ma e silafia lelei, ia, o le a fesoasoani malosi i le fanau e tainane foi o aiga, ia, aua taimi o ou toe sauniga. O le faamama avega la e ala i le pre-need funeral arrangement e mafai ai ona e togi peimeniina i masina taitasi ia le tupe atoa lea e pei ona osia ai le feagaiga. A e silafia lava e gafatia e le 20,000 ia le faiga atoa o lou maliu ia ma ou toe sauniga, ia o le tino i tupe lava lena e te totogiina i totonu o le piliota ma aso e te finagalo i ai pe 3 tausaga e togitogi ai ia le 20,000 lea. Ia po o luga atu foi, ia o le a i lou finagalo faitalia lava ma vaega e malilie faatasi i ai ma Marietta Luana Naoa Winston ma le latou kamupani, ia o tulaga uma lena e fai i ai le feagaiga. O le isi foi vaega taua, ia e mafai ona transfer so o se atunuu lava e te finagalo e te taoto tumau ai i le soifuaga nei, pe a maea lou soifua. Fai foi e te fia oo lava i lo tatou atunuu, ia e te tulaga o toe sauniga, ia e mafai lava ona transfer atoa le tupe lea, ia na e fai peimeni i ai, ia aua lava foi le feagaiga e pei ona osia. Nisi faalautelega o ia vaega, ia faafesootai ane le tamaitai ia Luana Nao Winston i le telefoni o lo latou ofisa, 707 562 652 2359, ia po o lana cell phone 323 317 8108. Afai a o e tausaelia se kamupani taavale sili ona faamama avega i lenei vaitau, ia, o le susuga ia Ike Manda ia ma lana kamupani taavale lena ua taua o le Performance Auto Sale, ia, e te maua i ai tali e faamalieina ai lou finagalo. Te maua ai taavale anagata, taavale saoasaoa, ia, ma le logo lelei i lau fealuai. O le susuga la ia Ike Manda, ia, e le popole lava pe faaaogaina foi e lea alii Tulafono e pei ona masani ai i car dealers eseese. E le uiga o lea faamatalaga, aua e te popole pe afai e le lelei ou credits. Tau lava ina e talanoa lelei ia Ike, ia ona manino lava lea o le tulaga e pei ona fesoasoani mai ai mo so o se tagata lava e sulufai atu. O le performance auto sale la, ia o lona tuatusi lena o le 15540 East Whittier Boulevard, Whittier, California, 90601. Ma le numera o le telefoni e te talanoa ai ia Ike Manda o le ofisa, telefoni 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai a le Susuga ia Ike 909 632 6561. I lau maimoaga. Mo le silafia o tatou tagata Samoa ma tagata Pasefika uma o lo o nonofo mau i Amerika nei. O le tausaga lenei 2020 o le tausaga o le tusiga igoa o le US Census Bureau e tai 10 tausaga e faataunuu ai. E faatalosaga atu i le paia ma le mamalu o tatou tagata ia tusi lou suafa i le tusiga igoa. O faamaumauga ia o le US Census e mafai ai e le Malo tele ona maua se fuainumera e fesoasoani mai ai i le faasoasoaga o le tamaoaiga mai le Federal Government po o taitai o le Malo o lo o galulue i Washington. E aoga mo aoga o fanau, faalelei ai fale ma potu aoga, ma maua ai o latou sikolasipi. E aoga foi mo le faalelei atili o auala ma le tauatiae o polokalame mo tagata matutua ma tagata maua i maʻi tumau o le tino, ma le tele o isi polokalame e pei o le WIC ma le Welfare mo latou e lima vaivai. Samoa e, tulai mai ma ia tusi lou suafa ma suafa uma o tou aiga i luga o le pepa po o le form pe a taunuu atu i se taimi lata mai e amata ia Mati 12, 2020. E taulia, e tāua, ma e tatau mo tatou Samoa ona tusi lou suafa, auā se leleiga mo a tatou tagata o lo aumau i nei i Amerika, aemaise ina ia manuia augatupulaga o Samoa i le lumanai. Ia faamanuia le Atua. Soifua. Talofa Samoa, ia, o le tausaga lenei o le 2020, ia, ua toe faaauau ai foi le tusiga igoa o le US Census 2020. Matou te faatalosaga atu ma aioi atu i le atunuu e o lo o nonofo mau i nei Amerika, tusi tou igoa i le US Census pe a taunuu atu pepa i le masina o Aperila muamua. Autalavou! Samoa, tusi lou igoa! And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Whipper's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. O lea ua toe 18 minute ona taane o le itula e 6. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i kamupani o lo o lagolago malosi mai pea i lea aso ma lea aso ae tainane foi o lea masina ma lea masina e ua mafua ai ona tatou feiloai pea i le tautua faaauau a le siufofoga o le taeao fou. Ua faatasi mai le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima, ia, e faatalofa atu ma faafeiloai atu i lou mamalu Fiaui. Ia malo le soifua manuia, o lea foi ua e feiloai mai. Faatalofa atu i lau tofa soifuaina, faapea foi le susuga ia Tuilaepa, faafetai Sua, malo le faatoatoa, malo foi le tauatai i faiva ma le auaunaga e pei ona gafalima ma lo oulua mamalu i aso o le vaiaso, aua le fita faafogafoga i so o se itu o le kelope. Malo faafetai Vitaoa, faafetai i lau tofa Fiaui e tusa ai foi o le faafeiloai mai foi i lenei auaunaga e momoli atu ai le agaga faafetai. Masalo ua pisi tele outou Fiaui i le alo atu mo le faiga palota ia Novema. A, ia, ae amuia lava outou e le o afaina lo tatou atunuu i le faamai. A, ia, o le mea nei e, e faaeteete lava le fealuai, ia, ona ua toe pea foi i luga ia le saoasaoa ai o le Koviti-19, ia, i lea foi vaega e pei ona i ai i lenei atunuu. Ae tonu lava i se taimi feiloai atu, ia ona o lo o i ai foi nai vaega o lo o fia maua mai ai le fesoasoani i lau tofa. Ae faafetai i le faatasi mai Fiaui. O Hana Matautia, fai ma fai se vai malu a le DJ, a foi la osooso mai ang kama'i ioe, ona e moni lelei lava Ohana, ia, ae faamalulu atu, ia, e pei e foliga mai e okomeki lava, o talu lava ona tupu pea ia le vaega lea o le tagata o lo o taumafai e disturb mai le auaunaga lenei, ia ua tau faaletonu ai lava si a matou system. E le o nisi taimi e le o omiina se pese ae te a ua oso le pese. E le la e faamalulu atu ai foi e le gata o le faafofoga mai a Ohana, ia a o Samoa o lo o fita faafogafoga ona o ia tulaga faaletonu. Faamalulu atu ai, ia ae atonu lava o lo o lagomalu pea, maua le toamalie i lenei auaunaga, ia e le afaina ai ia vaega, ia e tuu lava le tiapolo ia e faitalia ia e alualu lava gase, ia ae on lava tatou. Ia, o le a vavae foi foe ia i lenei vaega o le aso, si mai la outou faafofoga, ia o se isi lenei pese aua la outou faafofogaaga. O le manu filemu e faapelepele, sa ou tausia pea lava i aso e tele. O le lupe sa motu tasi mai i le solo, ua ou le toe faalogo i siana olo. E ese lava o siona leo pe a oo mai, Pei lava ua e faalogo i se isi o tagi, Pe a lele mai i le taimi o le tau afiafi, Ua le emo loa ou mata ae tuli matai. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6. Ae o le siufofoga matagofie lena o le aufaipese logologoa o le ava. Ina ne i e faafeiloai atu i le paia o le atunuu ua faatasi mai, Susuga ia Lealofi Laulu, ia o Vaolele Satele, Filipo Leolahi o lo o mafuta mai pea, e tainane foi o le tamaitai ia Ohana Matautia, malo le soifua manuia, ia o lo o fai lava foi ma mumu mai ia moli o le tatou system, ia o lo o i ai lava le tagata o lo o taumafai e faasalavei mai le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso. Soifua manuia i lau Afioga Setu, aua le galuega feagai ai i lenei avanoa ua tatou aulia ma mai alofaaga from Melbourne, Australia. Faafetai tele lava le alofi, malo le soifua, faafetai, faafetai tele lava i le feiloai mai. Agalelei le Atua i fuafuaga o lo o feagai ai, e le gata i lea, o le tamaitai ia Vaolele Satele, malo lava manaia le vaavaai ma faalogo atu i le polokalame, faafetai. Faafetai tele lava Vaolele, faafetai tele foi i le faatasi mai. Ia, afai o le taimi muamua lenei ua e maua mai ai lenei auaunaga, ia e faafeiloai atu ai i lou taimi faatasi mai o le siufofoga o le taeao fou, ia, i le aai o Long Beach, ia i LA California nei. Ae faafetai tele lava e tusa ai o le finagalo e pei ona faaalia, feiloai mai foi. Vitaoa toalima, o tama pese tuai nei ua seā lava toe faalogoina foi i lenei vaitau, mo'i lelei. Ai ona ua tele fatuga fou i lenei foi talutalu fou, ma nisi foi o fatuga faaneionapō, ae ese le manaia o upu ma fatuga tuai nei, o lona fati ma le faaaogaina o le gagana faa-Samoa moni. Ioe, e le faasala ese lagona i lenei auaunaga i le vagana fetalai Fiaui, mo'i lelei lava. Ou te le mailoa po o toe nofoia lava le nofoaga o se alii lena o Harry Miller, inā e le mamao ese ma le malae tapolo a Fiaui, lena sa i ai lo latou fale i na ona po, i nai iliili. Ia, e ui lava ina ua amia foi e le Atua le uso, ia, ae e le faagaloina pea ona faiva e pei ona i ai, auauna i lo tatou atunuu, ia, e ala i taleni o musika. Ia, ae pei foi ona silafia, ia, e le toe tau na ma le laina ia le silafia i le, i le taleni a le Afioga ia Faanana Jerome Gray, i ona foi tupuaga ma la latou foi taleni e pei e faaauau pea. O lea foi la ua matua le soifua o le Afioga ia Faanana, ia, a o lo o auai pea i faafiafiaga aemaise foi o le faalauiloaina pea o lona silafia ma lana taleni. Ia, a lena foi ua solisoli tulaga aao ai nai ona alo. Ia, e faapena foi la i si alii lena o Harry, ia, o lona tuaa e le o toe po male, ia, e suafa matai mai i lo matou nuu i Saanapu ia Tuiafelolo, Harry Miller, ia, e le toeaina lena e pei e fetaliai latou pu i le RSA i la aso, o le aumatutua lena o Ulugia Suivai, ia, o le tuaa o le susuga ia Siaosi Tulitufuga, lea foi la ua Tulitufuga le tama tele lena o Siaosi, fetalaiga ia Leapai Siaosi. Ia, a o pei o tama na sa pepese i la aso, faatasi ma le latou faili lena ma le alii, si alii foi lena sa faipule, sa minisita i na ona po, ia le tama o George Lopa, ioe. Ia, ae ili ai la pu a le toalua lea o Willie, Willie Miller, le tama o Harry, ia ma le toeaina na o Ulugia Suivai. Ia, o tama na na avatua le jazz i Samoa, e ese le matautia o le musika a Samoa i na ona po. Ia, ae moni lelei lava, moni lelei le faamanatu mai Fiaui, faafetai tele lava. Vaolele Satele, ua le manofo le Satani, malo le soifua maua. From Kansas City, auoi. Ia, e leai, masalo po ua ta le 7 ia outou a Vaolele. Ia, malo, faafetai lava i le faailoa mai foi o le nofoaga foi o lo o e afio ma e papaaao ai, ae faafetai tele lava i le faatasi mai. Manuia lava le feagai ai ma outou, stay safe sis. Ioe. Ia, manatua o le taimi o le sama, ia, fai lava ma taumafa le vai. Faafetai. 55 minute tea ai nei le itula e 5, toe 5 minute ona ta lea o le itula e 6. O le pese lenei na faatalosagaina e le tamaitai ia Ohana Matautia, usi mai loa le faafofoga Samoa, ae tainane foi Ohana, sausaunoa mai loa. Oso le mea lea faasa. Talosagaina mai ai e le tamaitai o Ohana e fia sausaunoa, ia, malo, malo le sausaunoa, malo le fai o le faiva. Ia, ia te outou tausala la lelei global, malo lava faafetai. Faafeiloai ma faatalofa i le faatasi mai o le failautusi o le tausala fiafia global, Tala Peili, malo le soifua manuia Tala. Ia, malo foi le feagai ai tiute ma faiva o lenei aso, faafetai. Moni lelei ia, o le matuai seki lava o tama tuai ia, a, ae faafetai, malo. A, ia, lea la ua pei ua maua atu i le tali mai a Vaolele, ia, e, leaga e, e pei e televave laitiiti lava outou i le faasolo atu lena i, i le ogatotonu agai i le East Coast, a, ae faafetai, faafetai tele lava o lena e manuia. O lo o i ai le tagata lea e fai mai, e fai ma faasalavei mai i le tatou mafutaga ma faasausauga i lenei afiafi, talofa e moni. Ae o lo o manaia lava le manino lelei i le faalogologo atu i lua faasalalauga. Faafetai. Ua fai si leva ona atia ia loto foi ma manatu o lenei auaunaga i le mafatia fiaui i lea tulaga. Ia, a o lo o onosa'i pea ma tatalo i le Atua, ia, ina ia alofagia ma lenei auaunaga ina ia, o le mea sili ona popole ai, ona o masini nei, e le taugofie. E le o toe maua ni mea tai 200 pe 300, a. O le pau lava o mea e faaaogaina i nei taimi, o le 900, ia ae le o ni mea e maua lelei ai le malosi atoatoa e faaaoga i nei i auaunaga faapenei. E talosia foi ae maua se masini lelei i le 1500, ia a o luga lava e kiekie mai ai kau o kama nei. Ia ua matuai afaina lava nisi foi o masini o lenei auaunaga, ia ona o tulaga e pei ona i ai i lenei taimi. Tasi le minute e tea ai nei le itula e 6. Ua mafuta mai le susuga ia Tuisamau, fetalaiga ia Fata, malo. Malo champ. O lea sa tapena le malaga a si au fanau mo Waikato. Ua tuai na atiafi atu i ia o le la ua tuuvaa atu talosia e puipui ma uli-masao i le Atua. Talofa e, ia. O lagona lava na o i tatou matua. Pe a, ia sa faapena foi manatu o tatou matua mo i tatou, a champ. Ia, o lena la ua oo mai o tatou taimi ua maua foi faamanuiaga a le Atua e ala i fanau. Ia, o lena foi la ua lagona e tatou. Ia, ae tatou tuu atu pea i le Atua e apoapoia e ona aao agalelei, ia, ia soifua o tamaiti a o i ai i luga o ala i malaga. Ae faafetai o lena e manuia lou soifua Fata, ia, ae faafetai foi i le mafuta mai. 2 minute e tea i nei le itula e 6. O tulaga e pei ona i ai ia tatou mafutaga i lenei aso, ia, o lenei ua tau folifoligoto le la i lenei tulagi i le aso Faraile, aso 17 o le masina lona 7 o le tausaga. E i ai le manatu, ia, ua aso 18 lo outou itulagi, champ, faapea foi Ohana, Vaolele, ia, o le uso ia Vitaoa pei o lo o tutusa matou aso, Amerika Samoa o lo o mafuta mai ai le fetalaiga ia Fiaui. Ia, ae o le toatele lava, susuga ia Lealofi, ia o lena ua maea ona tapena faapusa, ia malo le galulue, taeao aena, ia alausu outou ia i sauniga o le Aso Sa. O lea ua toe faasilasila mai e le Kovana o lenei Setete o California, ia ua toe sau foi le faalua o le lockdown ia matou. A o le tulaga la e malie ai, ona ua ova ma e toatele, tele le fuainumera o ekalesia ma lotu eseese ua o latou suina le alii kovana i le faamasinoga ona o le faipito tasi o le faaiuga. E pei o lo o agai le faaiuga a le alii ekalesia, tapunia, ae e leai ni o latou leo ma manatu e ave i le au le aufaisolotetee e matuai fifilemu ai i ina ia faigamalo. O le Setete nei o California e lagolago malosi tele i le pati lea o le, o le Temokarasi. A, ioe, o le, o le isi lena itu o lo o agai i ai talitonuga foi a tagata o lo o suesueina ia ma agai o latou mafaufauga e vaili mafuaaga o mea e tupu i totonu o lenei atunuu. E pei o lo o agai le manatu o nisi o le o le faamai lenei o le lea ua faaigoaina o le Koviti-19, o lo o lafi ai i tua ia le pati lea. Ia ma o lo o i ai foi lava ni pine faamau i ia mea e pei ona amata ai o ona ave tupe a lenei atunuu i lalo o le taimi o le taitaiga a le Democratic Party e lagolagoina ai le, ia le lab lea i Wuhan i Saina, ia e tagofia ai tulaga faapea. O mau na a i latou foi o lo o saili ma vavane mai mafuaaga o mea. A manatu foi la i tetee ma le tulaga o le faailoga lanu e pei ona pisapisaō ai lenei atunuu, e pei e foliga mai e moni lava ia taumatega foi o lo o i tua o mea uma lava ia nei e tutupu i le temokalasi. O hana matautia ua tutusa pau lava a tatou, ua amata foi ona toe faatapulaaina le tele o mea ona o le foi, ona o lea foi e vaai atu ua toe agai mai le faamai. Ioe, ai lava se i vagana ohana ma le faafofogaaga a le atunuu, ua saisaitia bilionea nei e sponsorina ia i latou foi i le lab lea i Wuhan, o lo o latou gaosia le ia le ituaiga tekonolosi malosi lea e feaveai ai e raiders o ia le siama, ona e malosi tele. O le mafuaaga foi lena, ia o lena ua i luga o le upega tafailagi ia suesuega foi a nisi, ma la latou taumafai e tau faamatala mai uiga o mataitusi o le Koviti, le COVID-19. Ia e fuafua la agai i mea o lo o koneti ai le 5G ia ma le tulaga lea e pei ona aliali mai. Aua e moni lava i le taumatega i le faatoa amata ona aeae mai ma salalau mai le faamai lenei, e faapea mai le mau sa i ai, it is not a regular flu. Ia, maua mai i Italia le faamatalaga, e leai, e le o se virus o le bacteria. So, o le a le eseesega o le lua lea? O fesili tetele na. Ae, ia tatou tuu atu pea i le Atua, aua e pei e foliga mai o lea ua amata ona auauai mai ia manatu o le faigamalo o lo o tulai mai nei, e amata ai ona suesueina, lea ua e pei e foliga mai o lea ua amata ona, aua e lua lava ia igoa o bilionea o lo o i lenei atunuu o lea e faatupeina mea ia. O le tagata e igoa ia George Soros, ia ma le tagata e igoa ia Bill Gates. O igoa lava na o lo o taua mai. Faatasi ai la ma laugatupe a le Peresetene talu ai, ia lea ua maua. Ae e na ona faaila mai i lenei taimi, ia e le mailoa po o gafea tonu ua le iloa foi a o isi na fesili a tagata fai mafaufau i lenei taimi. Pe aisea lava ua faataataa umi ai e, a o lea ua e foliga mai ua lava ma totoe mea ua aliali mai e ono faamaonia ai e ave ai i le faamasinoga tagata nei. Aisea lava la ua saga faataataa umi ai e Peresetene lea o Donald John Trump ia tulaga ia. Lea foi la e aliali mai o le fomai pito i numera tasi i le mafaufau o Donald Trump i lenei taimi, le alii lena o Anthony Fauci ea le igoa o le faaiu o le tagata. Ia, o lea e tele lava ina tu mai autafa o Trump pe a ono talanoaina ia mataupu e uiga i le Koviti. Ia, a o lea e aliali mai, o le isi lea fomai sa i ai i totonu i le amataga o le tapenaina o le tulaga lea. Ia lea la ua maua tala, ia e amata mai luga i lotu i luga i San Francisco, ona o latou suina le kovana o lenei aai o foi o California, ona o le manatu faapito lena ua taotaofia, taotaomia ai ia tulaga i Ekalesia. Na muamua sau i le lua vaiaso talu ai lana faasilasilaga lena e aua ne i toe faapotopoto aufaipese tetele i totonu o Ekalesia. Aua ne i toe pepese faa-aufaipese tetele. A lea ua sau i le vaiaso na tea atu nei, ia, ua aloaia ai lana faasilasilaga lena, ia, e tapunia ai ia tapuaiga a Ekalesia. Ia faatasi ai la ma nai nisi faleaiga, o le mea alofa ai toatala ai isi faleaiga, ia, a o lea ua toe tapuni. O Hana, manaia lava pe ana faapea e aafia ai pea na o e amataina ma faatupua nei faamai. O le mea pito sili ona leaga o Hana i le va lea, leaga e o lo o ia i latou a latou vailaau e le ono afaina ai latou. Ae e i ai la latou vaccine lena e faasalalau e tatau lava i tagata uma ona tui ai. Na ka popole lava i le taimi na tau mai ai ua i Niu Sila le tamaloa o Bill Gates. Ia, ae e matautia foi le faamatalaga o le vaccine lea, aua e le tasi se mata o se tui e tui ai le vailaau lea i totonu o le tagata. E pei e foliga mai o ni maka o se kapea. Ia ona tui ai lea, faatasi ai ma le faailoga i lou lima, ia, ia ae se i fai pea ai ma faaloloto pea se research i le tulaga lea, ia ona avatu ai manino ai lea o se faamatalaga i se taimi o i luma, leaga e ina ne i te i ua maoluma se faamatalaga a se isi, ia ona tauleagaina ai lea, ae lelei lava se i faamaea pea nai research laiti, ia ona tautalagia loa lea i le taimi, se taimi o muamua. Ae o tulaga ia, Live TV e from pei 80. e popole ai o Hana i le tulaga lea, ae moni lelei lava le popolega foi o le tamaitai. E faapena foi se manatu, aisea lava ia i latou. Ia a lea la ua aliali mai, e leai o lo o i ai lava a latou foi vai o lo o puipuia ai latou. Ia ae ese la aua e o lena ua i luga o le upega tafailagi ia aoaoga foi a se isi alii. Lena la e na te detail leleiga mai a ia tulaga faapena. Fatatoo, talofa e ua vilia lava sia outou state o California i polokiki ua aveese ai le effectiveness o auala e faaitiitia ai le faamai oti COVID-19. Does not see through race, religion, ia, so tulaga sili gaga leaga a fata a United and together is only solution. Lea la e pei ua faatasia le aofaiga o ua ova ma le 100 ia le aofai o ekalesia ia ua tuufaatasia ae ave le latou lawsuit lea fata ona o tulaga faapea ua tele lava ina faaaoga sese la latou power ia ona faaivi loa lea o le mata agai i ekalesia ma lotu ia ae o la e tatala le avanoa agai i tagata faatupu faalavelave. Vai o le tai samasama tu moe ale, soifua laulelei, malo le onosai, faamalosi alofaaga, alofaaga atu, viia Iesu i lana tausiga matalasi mo tatou uma, stay safe, ia manuteleina le auaunaga, viia Iesu, faafetai a vai o le Tuamasaga, tu moe, e tusa ai o le faatasi mai, ia faapena foi lou faafeiloai mai. Lea ua 13 minute te ai nei le itula e 6. Ia, avatu foi se isi a tatou pese lea e tatou te fiafia atili ai ina o lea faatoa toe e toai taunuu mai lava si ou niece lea. Malo, malo Mele, faafetai i le Atua o lena e manuia. Ia, usi mai loa la le faafofoga. Sa ou nofo toatasi ma faufuga e ua sautualasi le alofa e o oe vape mai. Auē le la'i seiagi mai si ou leo e fia faalogo i ai lau pele ea o o fea oe i ai. Lalolagi puaoga le malulu ua sola le la fasulusulu o nai o foliga e ua mou atu. Pe ana e la talata mai sei fusi au ma e fai mai lau pele ea Ua sili oe i le vaai. E moni lava o Solomona O vai e tele e tinei a le lofa E sou le sami Ma au e fetafeai E timungai se ito mai Ua ou galala i le fia inu vai Lau pele ea Po o au pele ai Lalolagi pua o male malulu O sola le la fasulusulu O nai o foligai O mou atu Pe ana e la Talata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea Ua sili oe i le vaai. Le masaniga a oe ma ita Lau pele ea le fagaloina O te teuina Pea oe isi o fatu Wana paulava o le olaga O mea lelei ma mea leaga E le sao ai So o se tagata Lalolagi pua o male malulu O sola le la fasulusulu O nai o foligai Ua mou atu Pe ana e la Talata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea Ua sili oe i le vaai Lalolagi pua o male malulu Ua sola le la fasulusulu O nai o foligai Ua mou atu Pe ana e la Talata mai Se fusi au ma e fai mai Lau pele ea Ua sili oe i le vaai Lau pele ea Ua sili oe i le vaai. Molimoli atu pea faafiafiaga au faipese sui fifiloi, auā la outou faafofogaaga Samoa, a outou fita faafogafoga ai foi a o faaauau pea le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Toe faafeiloai atu i nisi foi o le atunuu, e tainane foi i latou uma lava o lo o maimoaina, faafogafoga, ia, ma taputapuai mai foi i faiva o lenei auaunaga mo lo outou paia ma lo outou mamalu e faafeiloai atu ai. Talofa, talofa lava. Malo le soifua, malo foi le tauatai i feau ma tiute o lenei aso. Fia ui Vitaoa Toalima ua toe i ai le faautau, masalo o le faautautaga lea e te mean i ai, ah, brother. Ua toe i ai le faautautaga i le Afioga i le Alii Kovana ma lenei foi faigamalo. Ua toe faaopoopo mai foi le masina o Aukuso e toe tapunia ai alavaa mai Hawaii ona o le popolega o Taitai o Amerika Samoa ina ne i afaina le tulaga o le aafiaga o lenei motu i tulaga o le Koviti-19. Ae o lo o fai faigamalaga mai Samoa i le taimi nei. Ae taunuu mai Hawaii, taunuu mai le Hawaiian Air i le vaiaso fou ae leai se pasese aumaia e sau e avatu tagata mamai ma tamaiti aoga i kolisi faapea tamaiti o le a tautua i le Malo tele. Malo. Faafetai tele lava Vitaoa i lau fetalaiga Fiaui, tusa ai foi o vaega e pei ona e momoli mai. Matagofie. E faafeiloai atu la i le faatasi mai o si ou brother lea o Vai Sopoaga, tamaiti o le matagi mai Sasae. Malo lava Vais, faafetai, alofa tele atu i si o tatou nuu. Marie Alosio, talofa lava, malo le soifua manuia. Lea foi la ua e feiloai mai, ou te muai faatalofa atu i lau fetalaiga po o lau tofa soifuaina, malo le soifua manuia. Ou te faatalofa atu foi i le susuga i le Aoao Tuilaepa Sua, faafetai Sua. Malo le soifua manuia, faafetai le alofa o le Atua. O le gā manuia lau susuga ma le faletua le suafa paia o le Alii, ia maua pea e outou uma i le gā itu o le kelope le soifua manuia. Be safe, faamuamua le suafa paia o le Atua e ala i talosaga molia ona o le faamai. Stay home, be safe people. Malo, faafetai, faafetai tele Marie, tusa ai o feiloai mai ia ma le mafuta mai. Malo lava le siva, e ese le matagofie o kaga a si ou niece le sivasiva mai ga'u ia a, faafetai. Fatatoo, o matou i Niu Sila o lo o leai pea se community transmission ua na o le Koviti-19 e malaga mai fafo. Ua 25 le faitau aofa'i ma o lo o quarantine uma. Ua sui le taitai o le opposition party ona ua faamavae mula ma e le o gase ai a Aunty Cinta ma lana focus i le tineia o le faamai oti. Malo, faafetai. Faafeiloai atu ia Faafou Tip Lady. Malo le soifua. Alofa from New Plymouth, New Zealand. Manaia le polokalame, God bless. Faafetai ia Faafou. Tala Bailey. Faatalofa atu i lau fetalaiga po o Sofenia, folau manuia ma le lagi e mama, manuia ou faiva alofilima, aua foi le tautuaina o le atunuu. Manuia le polokalame, ia manuia galuega IT, afioga faatonu ma le faletua. Malo, faafetai, faafetai tele a Tala Bailey, Fatatoo, Faafou, ia, o si ou uso lea mai si o matou nuu o Saanapu, Vai Sopoaga, ia, aemaise foi ia sivasiva mai e si ou niece lea o Mele. Malo faafetai, faafetai tele lava ia te outou uma lava i lo outou faatasi mai, saunoaga faafeiloai. Ae tainane foi o vaega e pei ona outou talatalanoa mai ai i mea o lo o tutupu i outou itulagi o lo o outou afifio ai. Le vaega lea e pei ona talatalanoa mai ai Fiaui, o le popolega lava lena i so o se taitai lava o le atunuu, o so o se atunuu. Ia, a o isi ia auala e mafai ai ona feoai le atunuu, ia so o se isi lava i lenei vaitau, aemaise le popolega foi o tatou e le i oo atu lava i ai le faamai, sasae ma sisifo o le atu Samoa. Ae e pei se e foliga mai o lo o i ai o tamalamalama foi i nisi o le atunuu ua leva ona poloka i nai Hawaii Fiaui, o nisi o faifeau toeaiina, o nisi o le aufaigaluega paia a le Atua sa i inei i le amataga o le faamamaluina o le shutdown lea ma le lockdown lea o le faamai i le amataga o le tausaga. Ia na faifai lea e pei ua faalialia mai o le a tatala ia femalagaaiga a le Hawaiian Air i le va o Hawaii ma Samoa. Na mafua ai la ona toe malaga atu i Hawaii, ua o ese atu mai. Ia, ae te foi ua toe kolo, lea foi la ua toe sau le faaaliga lea Fiaui. Ia talofa i nai faifeau na e, aemaise foi o le lautelega o nisi o le atunuu. A o lo o i ai foi lava ia auala o mea e pei la ona faatino e Samoa, tagata e malaga atu i sa i Niu Sila, aemaise i latou sa i ai i galuega faavaitaimi, pei o latou ia e galulue i faatoaga, na la ua amata ona lau i le atunuu. Ia ma le aiaiga lava na e pei ona fai i atunuu uma o le lalolagi, e 2 vaiaso lava pe 14 aso, ia e malupuipuia ai pe quarantine ai i ni nofoaga ua tapena mo le puipuiga o ia tagata, se i mautu lelei pe i ai se isi o aafia i le faamai. Ia, ae e pule lava ia taitai foi o Malo, a, ae faafetai mo lena tulaga e pei ona fetalai mai i ai a Fiaui. Ia faapea foi la le vaega lea e i ai Fata, a, e pei ona lipotia mai. Ia, a, o Ia atonu na outou lava na malamalama i le tulaga pe i ai se vaega ua faaila e, e le taitai lena o le pati lena ua faamavae a Fata. Ia ae atonu o i ai foi lava ni vaega taua ua mafua ai ona faamavae, ia po o ni vaega foi e ono masalomia ai, ia po o le a le mafuaaga o le faamavae. Ae faafetai mo le faaalia mai o lea vaega. Tele o le fia mafuta umi, ae paga lea, i ai fuafuaga faagasolo o lenei foi aso. Tapena faapusa mo a taeao. Alofa tele atu manuia siui o lau tautua, ma talosia la ia alofagia e le Atua ia faaiu i lelei i le polokalame ae tineia le tiapolo. Soifua ma ia manuia faapea le au mafuta uma. Faaeteete ohana, a, te i ua toe gau lou gasegase, ia, e, ae o le a faapena ona fai. Faafetai tele mo lou sao i lenei taimi na tatou mafuta ai. Ia agalelei le Atua i le faaiuga o le vaiaso, e tainane foi o le olioli mai o lo outou Sapati a taeao. Ia, ia manuia tele a ia tulaga o le a tapena i ai lou finagalo. Faafetai. Fatato'u a faasa e sukui le Facebook. O le a manu mai nisi o tulaga o lo o natia pea i le atunuu, ailoga o ia silafia. Ia, o le a faafefea leaga iloa e tatou na mea o le a magu mai pe a tapuni le Facebook a Fata. Ioe, e galo ia Tuilaepa. A, e i ai le Twitter, a, TikTok, ia, na foi ua toe faaopoopo atu i ai ma le tactic ea po o le a ea le isi mea. A, a o tulaga faapea. Ia, ae masalo lava ona o, o le popole foi i le finagalo o le taitai o le atunuu. A, ae talosia ia, ia aua ne i... Ae a faapea foi o le a mafai lava ona tulai mai lea vaega, ia, se i o tatou talia la ia tulaga e pei ona e aumai Fata, a, po o a la nisi mea o le a tutupu mai ai i, aua e i ai tua o patatua o mea uma. A, ia, ae talosia ia ia tino mai se faaiuga lelei, ia aua ne i, aua e, e, e moni ai, e le itiiti ni faigata o le a tutupu mai, e le mo se mea e faaletonu ai le, le atunuu, ae mo ia ma lana faaiuga. Ioe. Ia, ae faafetai mo finagalo e pei ona ua faaalia. Mele, I hope o le a kau, kauapu, o le au kauapu lea ua toe faafoi mai, e le o mai ma ni faamai i si o tatou atunuu. Ia, aemaise lava le alii lena e taua na sola. A Mele, a, talosia ae le o sola ma se, ma se avega faamai. Ia, ma nisi tulaga le manuia lena e taua mai, ia, ua o atu foi e nonofo i ina ina ia faamaea suesuega pe le o i ai ni faamai o avatu, ia, ae o atu foi fai inugaava na foi la ua aliali mai ai na vaega ma faaleagaina ai ia fale o lo o nonofo ai. Ia, e talosia e pei ona e aumaia lena vaega, ia, e moni lelei talosia e le o atu ma ni faamai. Marie Alosio, Fata, ua mana'o se tui e tape le Facebook ona tatou te iloa uma ai ana mea piopio la e lafi mai mai tua o le niu. Ia, ioe. Ia, atonu i lo'u lava manatu, ua lava ma totoe nei mea ua iloa, a. Ae o lo o saili pea se auala e ono mumu ai le lamepa lea lea e tutu nei, ia, ae pei e foliga mai o lo o le le avega o le moli i luga o le tuugamoli e pei ona aoao mai le Tusi Paia. A, tau lava ona faamumu ma malele i luga o se mea ia malamalama uma ai le nuu. A, ae faafetai Maria e tusa ai o lou finagalo e pei ona faaalia. Lea ua afa tonu le itula e 6, ia, usi mai le faafofoga, se isi lea pese mo tatou, ia tatou te fiafia atili ai. Manuia tele lava le weekend ohana pe a tatou taumavae. Faafetai le faatasi mai. Ia, siufofoga matagofina o le aufaipese a le Tatiana e pei ona outou faafofoga mai ai. O lea ua toe 26 minute ona ta lea o le itula e 7. O i sea ia mea o lo o tulimatai pea ma tauave i ai le faalogo a le siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame faaleaganuu lea o le Saafi a le Faioa. Ia ma avatu foi i ai sina agaga faufautua. Leaga e pei e foliga mai o pese tuai nei a le atunuu e matagofie lava le toe aumai faalelei e tupulaga fou, teuteu i laau fai musika ia ma le poto faatekonolosi i lenei vaitau. Ae o le fautuaga faifaipea lava a le siufofoga o le taeao fou, se i tautuanā upu, a, e pei e tolu i le fa ni upu o lo o faaletonu i le matau a le, a le auauna i lenei taimi, si pese lea faatoa uma atu nei, ia, pese o le pese ua leva. E le mailoa foi po o ai le composer o le pese, o ai le tamalii o le atunuu na tusia le pese. Ia, ae pei o le upu la lea na ou matauina a ua galo ia te au ona ua fai si umiumi i ou. E tasi la le upu lea ou te teulotoa atonu o le a i se taimi ona manino foi lea o isi upu ia pe tolu i le fa upu ia e faaletonu i lau matau ma lau faalogo. A o le upu la lea ou te manatua i lenei taimi e le o galo, le laina lena e faapea, ua sau apaula, ae pei o lena e fai ai ma aumai ia upu o tala o le vavau, tala o mea na tutupu i le atunuu. E faauma mai la e le pese, ua sau apaula mai, mai le, mai le tuaau. A manino lelei ma malamalama i le tala, e le i i ai lava se taimi o le kala lea na faapea ai na alu apaula i, i, e fagota i tuaau. Pe na alualu i se vaa, goto le vaa, aau mai ai lea i, e leai. E pei o le faalogo a tupulaga fou i upu o pesega tuai, e le o atoatoa ona aumai ai upu moni o pese. A faafofoga la i ai le tagata e malamalama i ni tala, ia, ona faapea lea, a, e leai ua liliu la e le auvaega ia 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 faiga o tala o le aganuu. O le, o, a, e peiseai o lau lava o lou lava ola mai ma ou faalogo i le pese, a, leaga e i ai le, le, le vaega o le tala na tagi ai Apaula, a, a manino lelei la i le vaega lena, a, ia, o manatua e se isi ia, ia, ia le uso o, o Vaea lea na, na tagi i ai Apaula ina ia maua se faaolataga a, i tulaga faapena. O le upu la lea ou te taulotoa mai o le pese lena, a, ua sau apaula ma le tagi aau. A, e le o le aau foi lea aau i le gataifale. A, o le aau o le loto ina ia i se mea ua mafatia ai. A, ua ausi le lagona, ua ausi lona faamoemoe ina ia tau le mea o la e loto i ai. A, o le faauigaina lena o upu o le pese e pei ona sau ai. Ia, lea la e pepese mai ai isi aufaipese, ia, ua sau a paula mai le tuaau. O le tuaau, o, a alu se taelega i le sami po o, e na, na oo atu lava i le apita galu i le matafaga, amata loa ona taoto mai ia, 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 ia vaega o le sami na vaevaeina ai e le Atua le laueleele matutu ma le sami. Na faasolo atu lava lea i le papau se i tau atu lava, o le aloalo la, o, o tua, o gatai atu la o le aloalo, o lo o taoto ai nisi mea o le natura ma le foafoaga a le Atua e tele ai amu, a, o, o le mea lena e tau o le aau, a, o tua atu la o le aau, ia o le moana sausau. Lea la e faaupu faapea i le gagana a tatou, o tuaau. A lea la fai mai le, le pese lea, sau a paula mai le tuaau. Ia masalo sa kuisea a paula, ae leai ni sea i le tuaau. E le o i ai foi se vaega o se tala na faapea na alu ia, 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 ia a paula i se tuugaaau e fai. O, o nisi lava na vaega e faufautua atu ai pea ia le siufofoga o le taeao fou. Se i tautuana ma le au pepese fou i nei aso. Ia, e lelei lava le fesilisili i tagata matutua o lo o i ai le silafia, ia, a, i tulaga faapena o pese, a, ia ona manino ai lea. Matuai fai lava se research, saili ia mautu lelei mai upu o le pese mai i aso ua mavae, ia ona pule lava lea o le aufaipese latou i le latou teuteuga e toe teuteu ai faamatagofie nai faatuga tuai ina ia aua ne i galo atu. Tiuli Leifi Vaatausili, lea la ua faafetai, faafetai Tiuli. Faatalofa atu i le faatasi mai o Pasi Nikolao, morning, malo tauatai lau susuga, alofa atu, ia. O isi ia upu na tautalagia i le vaiaso ua mavae. Faafetai tele lava Pasi i le faatasi mai, faafetai foi le feiloai mai. Manuia fuafuaga o lenei weekend i lau susuga Pasi. Marie Alosia, faamolemole, pau lava, pau le lava le mea foi lea ou te puea mai le pese o lou vaa ua tafea i le muatai, faamolemole ou te fia malamalama o lou vaa sa tuu talanoa, sa faamoemoe atu i Fogapoa, o lenei ua liaina ina ua agi o le toelau. A, pei o upu amata na o le pese a Marie, ae ou te le failoto ne i sau apaula, a, ia, ona faapea mai loa o le aufaipese lea faatoa uma atu nei, ne i sau apaula mai le tuaau, a, ua malo le muafanua, ae a le muafolau, a, ua malo le muafanua, sola ita le muafolau. A, pei o upu na o le pese. A, a, o le a toe mafaufau, a, lou vaa ua tafea i le muatai faamolemole, ou te fia malamalama. Ia, o le a tatou talatalanoa atu lava i se taimi a Marie i le tala lea e pei ona taua i le pese lea, a, o le tala ia Vaea. A, a Mele, pei lava na alu a Paula e fai limu. Malo, malo Mele. A, ia, e i ai le limu lena e sosolo i luga o tu o le aau. A, e faaigoa foi la o le limu, o, limu aau. A, e ese ma le limu foi lea e pei e lapotopoto lanumeamata. A, ia, e, e faigata ona ou talanoa atu i se tagata e le fagota, a Mele, ae faafetai. A, ia, malo. A, Tapunuu agavale talofa, malo le folau foi i lenei aso. Faafetai o lena e manuia. Ia faafetai foi le feiloai mai ma le faatasi mai. Sola ita le moafolau. Malo tala. Ioe. O tulaga la na e, e tatau foi lava ona pasi le tatou feau lena. E i ai lava nai tupulaga fou o lo o fia pepese, a o lo o agai o latou manatu e toe aumai fatuga tuai, faufautua i ai ina ia, leaga o le tele lava o fatuga tuai, e pei o tala o le, o le atunuu lena e, e vivii, a, o lena e fatua. O le isi foi lea ma, mea matagofie, vaega matagofie i fatuga ia, e manatua ai tala o le vavau. A, aua ne i, ia, aua e alu alu lava se ua galo ia te au le tala foi lea. Ae alu la te au a pesepese i se tala, a, i se pese fatu agai i se tala o mea na tutupu i ona po ua mavae. Ia, ke a lea ua toe manatua se ga tala. A, o le taua lea. Ae o le feau la a le siufofoga o le taeao fou, se i tautuana fatu ia sao upu. A, ma aua le suia. A, aua le suia, aua le suia upu o pese. Ia, ae o le a ta atu se isi a tatou pese lea. Ia, ona tatou agai loa lea i le tatou polokalame e pei ona fuafuaina mo lenei aso. Thank you. tausaga. Ou foliga lau fofoga fiafia mataataata. O lo o tumau pea oe lau losa lau fua matala. O lo o tumau pea oe lau losa lau fua matala. O te manatua le tumua i si ou mafaufau. O se mea manogi oe ina ia fai o se pine faamau. Ae sa ou musu nei le taula o moomooga. A o alo atu lau afioga pele ia o aoga. A o alo atu lau afioga pele i tafaoga. Ae ui i lea, o le a ou faatali pea. Se upu e pau mai i ou fofoga oe o lau manamea. A o lou tu ui faamatalaga e le aoga. Ae tele o manatua lou pologa i le timu ma le la. Ae tele o manatua lou pologa i le timu ma le la. Ia, atonu ua faamalieina le faafofoga, faamalieina le silasila ma le maimoa. Ia, o i ina tonu lava i le apitagalu lea na ou talanoa atu ai. Ia, lea fai mai nisi na o e faailimu, na alu apaula. Ia, lea la na tatou tilotilo atu nei, leai o apaula na sa siva mai i ina. Ioe. Ia, a o lea la ua tulai mai la le tatou taimi, ia, ua toe 11 nei minute, ia ona ta loa lea o le itula e 7. O faiva o le tai, e i ai le manatu, o mea e tutupu i le gataifale, e aoaoina ai tatou i uta nei. O a foi tāga a le au tautai e fai i le gataifale, e aoga ma aoaoina ai le taliuta. Leaga e fesootai lava mea o le natura na fai e le Atua. O upu foi na fafato e tuaa i taimi ua mavae a o feagai ai ma o latou faiva eseese, e le gata o faiva o le tuavao, a o faiva o le tai. I le faaaeina o le tai ma le gagauina o le, o le, o le tuavao, e maofa ai le atamai foi ma le silisili ese o lo latou faaaogaina o le musumusuga a le Agaga o le Atua e fafatu mai ai upu o le gagana, aemaise lava la i alagaupu, ia, ma ni lesona taua tatou te aoaoina mai ia alagaupu. E tainane foi o ni muagagana e tutupu mai ai. Tauaitu Paulo, Paulo Semi, Faatalofa atu i lau susuga Soifuaina, malo le faamalosi aua lava la tatou polokalame. Manuia ou tiute i lenei aso, alofa atu foi i si ou aunty ia Tapunuu Agavale. Malo. Faafetai tele lava Taua e tusa ai o le faatasi mai, ia, saunoaga faafeiloai mai foi. Ia, atonu o lena ua maua mai, ia, e si ou aunty lena o Tapunuu Agavale, ia, ia ou alofaaga. Ae faafetai, faafetai tele lava Tauaitu. Ia, o faiva la o le gataifale ua ou manatu, ia, se o tatou talatalanoa i ai. Ae le gata i lea, se o tatou vailiina po o a ni alagaupu, a o a foi ni upu e mai tatou te faasoaai ma o le tatou faiva foi. E i ai lava le manatu faivavale o lenei auaunaga, tatou laga faatasiina ia manuia o le Atua e faasoa ai. Aua le faia pito tasia na o i inei, aua o le mea moni lava, ia, e le sua se lolo i se popo e tasi. O le mea moni lava lena, e le sua le lolo i se popo e tasi. E le atoatoa foi sa tatou sa tatou napia tatou te malaga mai tatou aua le faafofogaaga a tupulaga fou, le fouga o le lalovaoa o le atunuu i nei ona po. Ae lelei lava le tapena faatasi o se tatou napia, tatou te momolia i le faalogologo mai a le fouga lea, po o le tupulaga lalovaoa lea. O le uiga la ma le faalauteleina i nisi upu o le manatu lea, aumai lo outou tofa, faasoa mai lo outou silafia, tatala mai la outou utaga faafaleupolu. Ia, ma le manatu maualuga, e le gata i i le tatou talatalanoaga lea. Aua ne i gata lau faafofoga mai, uma loa le tatou mafutaga i lenei 4 itula ona uma foi lea. Ae i ai le manatu, ia, a e fausia ma e lagolagoina se tatou tasi ua taoto i ai le tatou talanoaga i le aso, o le feau faitele la tatou, ia o le talai ma talatalanoa i ai i nai tupulaga i nei ona po. Ona tino mai lea ma i ai se galuega taua a le tatou taimi lea e faamaumau mai i le taimi lenei. Ona ou manatu lea, e tele alofaga o le gataifale, leaga e le tasi se faiva o le gataifale a le aiga tautai. E peiseai o nai sailiga a le siufofoga o le taeao fou, e talatalanoa ai i lana polokalame lea o le saafi o le faioa. E tatou aumaia la le alofaga lea o le aloga atu. E tele nisi alagaupu ma nisi upu e tutupu mai ai. Ia, ae le i loloto la le tatou talatalanoa i le... O a ni upu i le, aemaise lava ia le paia foi o le mafutaga i lenei aso. Faamata, o a ni upu o outou silafia i ina e maua mai i le aloga atu, e mai la tatou talatalanoa i ai. Ia ona avatu foi lea o ni nai vaega na maua i le i si a matou fai sailiga, ia, e tatou te tau fai mafaufau i ai i lenei aso. O a lava ni upu na e te silafia na maua mai, ia aua e pei o le upu la lea, ua magoto le igafo. Ia, o le isi lea upu e maua i le aloga atu. Se aumai la i ai se silafia, o le a lea mea o le magoto, o le a lea mea o le igafo. Ia, ae pe aisea foi ua mafua ai ona magoto. Ioe. Ae pe magoto la i fea. Avatu la le isi pese lea. Ia, ae tatou galulue, o le agaga faaaloalo ma le agaga e faaeteete lava sa matou augani faaoloolomaau atu ai i le tofa ma le uta Samoa. Paia o le atunuu o mafuta mai ma faafogafoga mai ia te outou tapaau ma aiga, e le gata i lea o faletua foi ma tausi, leaga e tatau lava ona soalaupule faatasi la tatou mataupu, ia ona maua ai lea o se ai taua mai le Atua i lenei aso, ia tatou ma tatou te o ma i tatou. Ia a la avatu le isi a tatou pese lea, ia atonu e ta ane le 7 ae uma lelei ua le toe 4 minute, ia ona ta lea o le 7. Si mai le faafofoga. Talofa! Just when you thought it was over, we coming again. DJ King G, Buku Wine. Joe, to the dance floor. Everybody, move your body. Siba, Siba. Come on. Asian wave, let's go. I'll be yours, baby, tonight. I don't understand one thing when I try to listen to one dub song. I try and I try and I try and I try and I know that something's wrong. Anytime the DJ decide to play, one hand goes up in the air. Everybody chanting, doing the boogie, oh what an atmosphere. But all I hear, I'll be yours, baby, tonight. Ragga, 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 ragga. Be my baby. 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 I'll be yours, baby, tonight. Sa ovili atu ia te oe tao i le sivana nei. Fai so mini vali lo ulu vali mo lau utu. Ae tali mai ia ua lelei e te sau ma au mai saute. Au e ka fefe e ave i fea ua oki a koa ma le mea le mea foi le. I'll be yours, baby, tonight. Ragga, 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 ragga. Be my baby. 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 I'll be yours, baby, tonight. Ragga, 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 ragga. Be my baby. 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 I'll be yours, baby, tonight. If the party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put away up. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise, let me take ya. Hiki mai lau fang choose, Ingo mai lau fang choose. Fa mai sau fika, fa mai ile musika. Hiki mai lau fang choose, Ingo mai lau fang choose. Fa mai sau fika, fa mai ile musika. Au e ka fefe ile keinge reach, au lue lue mai ile musika. Pa mai loa o le kalima, o le vaalelele mai New Zealand. E makau kia o ngai anga fika, e lele lele solo e le se pe mika. Kalo fai isi koe a inga ua kangi kangi solo kaluai. Hiki hiki mai lau fang choose, ingu mai lau fang choose. Pa mai sau fika, fa eva mai ile musika. Hiki hiki mai lau fang choose, ingu mai lau fang choose. Pa mai sau fika, fa eva mai ile musika. If the party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance. Ia, o lena sa outou faafofoga mai ia i siufofoga foi o tama o tamaiti Savaii. Ioe, tama mai le motu tele o Salafai, ia ma le latou faafiafiaga lena, ia, o le Fago Juice Remix ma le mo lo outou faafofoga mai Samoa i lenei taimi, o lea ua tea nei le 7 i le minute e 1. E faafetai Marie, e tusa ai o lou finagalo, a soalaupule a, ia, ona māmā lea o le tatou galuega. Le upu lea na ou avatua, o le isi lena alagaupu, o le isi lena upu e maua mai i le faiva lea o le aloga atu. E pei la ua, a faasolo lelei lava le faamatalaga o le faiva, ia, e le maua la le upu lea o le magoto le igafo i le amataga o le faamatalaga o le faiva. E pei e taulatalata i le ogatotonu o le faatinoina o le faiva. Ia pe uma ai foi i ina le faiva, pe afai e taunuu la le... Ia, ae mo fesili lava e lua ia na avatu, e fua i upu na e fatu ai le upu lena o le ua magoto le igafo. O le magoto, e pei o le tauga lena faatautai, e pei e vave, magoto. E leai lava se faailoga e tu ai. Ae a, ae a talanoa sao lava i le uiga o le upu, o se mea foi lea ua goto i lalo i le sami po o se vai, ae togiina atu ia le maa, ae togiina ia le maa i totonu o le vai, e le mafai ona alu atu loa le elemeni lea e fetaui ma le elemeni o le vai ona opeopea lea. E goto. Leaga e i ai foi mafuaaga o mea na faia o le natura e le Atua e opeopea ai nisi mea, ae le opeopea nisi mea. Ae togia la le maa i totonu o le vai, e goto. Ia, e pei e foliga mai la le gagana faatautai e tuu mai i le i se iloiloga foi lea o ni manatu e atagia mai ai le ina na aoaoina foi ia le, ia le atamai faatautai i e faitauina o mea. Ese lava le upu e ave i le mea e tasi pe a goto, ia, ae pei e foliga mai e le o tautala la ia le upu lea o le magoto i se mea se tasi, a. Leaga o le aui'a, e le mafai la ona e faapea atu, sole ua goto le aui'a, a. Leaga e le tasi se i'a e form up ai ia le mea lea e tau o le aui'a, a. O ni i'a e amata atu, e mafai ona e taua le aui'a e amata atu lava i le numera 5 e faasolo agai i le 1000 i'a, a. E tau la o le aui'a. A. Tai pei foi ona o tatou faaigoaina tagata ia e i totonu o au taaalo eseese, ia ona tuu lea i ai ma le au. A. Ia ma tau ai la le igoa o le taaloga. A. Tagata o la e taaalo i le lakapi, o le au lakapi. O lona uiga, e toatele. A. Faatasi mai a tamaitai ia Papa Loloa Mary Collins, faatalofa atu ia te oe le faletua a Paloa. Faafeiloai atu i lau fetalaiga Brother Soifuaina, faapea foi le afioga i le Faatonu o le South Brother Tuilaepa Faafetai Sua, aemaise le faletua lalelei o Soli Ulale. Malo le soifua manuia mo outou, ma ia manuia le tautua i lenei afiafi. Alofa tele atu mo outou uma, and God bless. Faafetai, faafetai le faatasi mai. Ia, ae le gata i lea o le faafeiloai mai Paloa. Manuia fuafuaga o lenei aso, ia, i si ou lua aiga, ia, ma si toeaina ia Sua. Alolofa atu le tiute a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Tulaga la na, a, tau la ia le, e le avea la e pei ona fai atu, e le avea la ia le upu goto i se aui'a, i se faalapotopotoga toatele. Ona tuu loa lea i ai, e mafai foi ona faapea, ua magoto le aui'a. Ia, ae ona o le taumulimuli ai upu na fafatu e toeaiina, ia, e tatau lava ona tatou agai pea i ai. E faalogologo lava ma le faanoanoa foi i le faaleoina o upu i nei aso. leaga e pei ua le tauusiusi i le, ia, ae leaga e ua oo foi lava i suafa matai, a, a, ia, e faalalolalo atu lava ma faamalulu atu leaga na ou faalogo talu ai nei lava i le faaleoga o le isi igoa taua o le atunuu. Faamalulu atu ai la i paia o afioaga o lo o i ai le suafa Afamasaga. Tulou lava le matua o Usoalii. Ia, o le faaleoga lava lena o le suafa Afamasaga. Ae a faaleo la i tupulaga fou i nei aso, ia, o Afamasaga. E pei o lena ua aumai lava igoa e lua, afa, saga. Ona tu ai loa lea ma le ma i le ogatotonu, ona faapena loa lea o le latou faaleoga, afa ma saga. Ia, e pei lava ona faufautua atu pea le siufofoga o le taeao fou. Lena la, aumai la i le upu lea e tau tulituli atu nei la lona uiga, ia, o le magoto. O le magoto la, o se mea ua goto. O le igafo, o le, o le, o le tauga lena o le aui'a lea. O le, o le i'a la lea e fagotaina i le taimi lea, lea e tupuga mai ai upu ia, o le i'a lea o le atu, po o le tuna i le faa-Peretania. O ona pō ua mavae, o se faiva pito i faigata tele le faiva lea. E ala ona faigata, leaga e le taa le atu i uta i le aloalo. E taa i le moana sausau, tuaau. A oo foi la ina ina tulia le igafo, aua e e alausu le le tautai fai le faatonuga, ia pe fai mai foi i le po le taupulega a le tautai. Sole, ia, vave tapena ia tulaga o le taeao e tatau ona tatou alo i le aso. Ia o lona uiga, o, o le aloga atu le, le faiva lea la. E, e feololo aso nei, ua i ai lava ia, le, ia, ia masini faaonaponei i le poto ma le mataisau o le Atua ua tuu i ona tagata i aso nei. Ua i ai lava a latou computer na e, e, e sikaki ai po o gafea o le sami la e tāʻā ai le iʻa lea e o e fagota. Ona ta'u mai lava lea i le computer, a, ona e, e i ai lava apps faapena e, e, e download, ia, pei lava o mea uma ua masani ai i le faaaogaaga o le tekonolosi lea i, i, i mea o le, o le, o le upega tafailagi. A o ona pō ua mavae, leai e fesootai mea o le natura na fai e le Atua. E faailo mai e le vanimonimo mea o le gataifale agai i mea o le, o le laueleele. A o atu la mea na fai e le Atua ma mea o le foafoaga a le Atua e tutupu ma ola ma soifua i le laueleele, e saili mai manuia o le Atua i le sami, e faailo e mea o le vanimonimo ma mea o le vao ia mea la i ai le tamaoaiga o le Atua i le gataifale ma le sami. O le a le uiga o lea tala? E faacomputer ina e le Atua manu felelei o le vao, o le vanimonimo, e nonofo i le vao. E agai la le faiva i tai, e alo lava i so o se mea, e pule lava le... Ae faalolololo la ma faalagolago ia le poto faatautai i matamatagi ma alasavili o lea aso ma lea aso. Ona alo loa lea. E le faapea ua tuulafoaiina e le Atua le sailiga a ona tagata. E le umi lava ona alu ae vaai atu loa, ua amata ona vaaia manu o felelei. Ia, ona faapea mai loa foi lea o le tautai, ia, o lea la ua amata ona faaila mai ai o le gataifale, ai o le tai. Ia ona tulituli loa, e pei lava e fai se kuugavaa. Manatua foi la, o tuliga ia, o le sailiga o le, o, o, o le, o le meaalofa lea a le Atua e ala i le atu. E le faapea, a faapea nei o le tatou nuu lenei, e le na o, na o vaa o le tatou nuu lea o le a o e, e tuli le igafo. A. Leai ma vaa o le isi nuu, vaa o le isi nuu, o le aiga tautai o le isi nuu, faapena. E tau fai o lea. E lelei lava la pe a faapea o la e alualu filemu le, le igafo. A. Ae a saoasaoa la le alu a le igafo, ia o lona uiga, e pei lava o tuugavaa mea ia e fai. Ona i ai lea o isi upu matagofie e maua mai i le taimi la lea e tuli ai le igafo. E faapea mai ai la le, ia aua e, e mautinoa lava o le tele lava o vaa e faaaogaina e le aiga tautai e tule, ia e tele lava ina nofoalua. O le uiga o lea upu nofoalua, o lona uiga e toalua tagata ia e faaauvaaina le vaa lea, e taualoina ia. O le tagata la la e nofo i le pito i luma, ia e tau o le, o le foemua. Ae logofia ia, mo le tagata la e na te le iloa po o fea la le kaukai la i le vaa le la. Aua o lea la a faapea mai nei, ia, ua pae foi le fua a le aiga kaukai. O le fua la, o le fua vaa. O le, o le, o le uiga la o le upu lena, pae foi la le, o la ua taoto lelei, e lona uiga e le tasi se vaa. O le vaa mai lea nuu, o le vaa mai lea nuu, ia pe fia foi ni vaa o le tatou nuu. O la e faalepa le fua, o le fua vaa. Ae e le mailoa la e le vaai a le tagata fou, po o fea la le tautai o lea i le vaa lea, a o fea le tautai o le isi vaa. E tau mai i nofoaga i le tagata e malamalama i mea o le aganuu. E leai lava se tautai e seasea, e tailo i faiga o nisi nuu, a o le mea na ta faalogo taita i ai i le aiga tautai o si ou aiga, ia, aemaise foi o le matou nuu, e seasea se tautai e foemua. Ia, o le tautai lava ia o tua lona nofoaga. Ona e pei e tele foi le taotoga o ofe o le vaa, e pei e taoto agai e faatele agai i tua. Lena la. A alu atu la ia le tatou vaa ae tatou vaai atu ua matuai tele lava manu ua felelei foi lea i luga o le, o le sami ma faaopeopea ai. O nisi lava manu tatou te vaai atu, se pei o, o, le, o se helicopter foi lea. Ua le lele i luga, le lele i autafa po o gafea se, ae pei ua lele faapepepepe foi lea. Lena la e maua ai le isi upu matagofie i le faiva lea, ua pepe le lauamanu. Pepe le lauamanu. O le lauamanu, o le fuifuimanu lea e faapepepepe i luga o ai o le, o le tai. Lea ua latou iloa, le mea tonu lava lea, aua e faailo mai e o mea o le vanimonimo. O mea o le vanimonimo, o manu ia. E faailo mai e mea o le vanimonimo, ai o le gataifale. O a ai o le gataifale? Lea e iloa mai luga i'a ia i lalo. Ae o le isi foi la mea e ilogofia ia e le aiga tautai aemaise tagata e masani i le gataifale, ia le mea lea e i ai laigafo, e sousou lava se ogasami, ae te i lava ua tau atu i se mea malu. E matuai matautia foi lava ia le foafoaga a le Atua ma mea o le natura. E pei e foliga mai e i ai ni, e i ai ni elimeni i, i totonu o le va o le sami e fesootai ai le sami ma i'a. E mafua ai ona te i lava ua malu se ogasami e i ai se aui'a. Tupe Iusi Faumuina, have a wonderful day. Faafetai, faafetai tele lava Tupe. Ia, manuia foi lou aso. Ioe, ona a faapea lava la pe maila le mamao lea ua tatou vaai atu ai le lauamanu la ua pepe mai. Ia, ona faapea mai loa lea o le tautai, o siana, o siana talosaga i le foemua. A faapea lava la o au lea ou te foemua, ia, a o le tautai o le ma vaa o Tuilaepa, ia ona faapea mai loa lea o Tuilaepa, se a e alofa soifuaina, A i ai ni ou alofa, fai atu lau foe. A. Ioe. Ia, ae le faapa... O la e taga'i mai le tautai o Tuilaepa, o la e alu foi lau foe. A. A o le uiga o lena manatu, ua fia oo le tautai i o. A. Alofa, fai atu lau foe. A. O le a lava la se malosi o ia te au, e faatasi foi la ma ia. Taufaialo faatasi. A. E pei ona fai atu i le amataga, masalo pei o kuuga paopao ia na fai i ona po ia o le tutoatasi ia le mea lea e fai nei. A. O le malolosi na o tuaa i aso ua mavae. A. Leaga e feoloolo lava la tuugavaa ia sa fai i le faamanatuina o le tutoatasi, e fai uka i le aloalo. A. A o tai la i le moana sausau, atonu e leai lava se isi e le i vaai i galu o le moana. Ua tatou iloa uma lava ma outou silafia, silasila uma i ai. E le ni galu faigofie. E le ni auma e tuumama mai ai se malosi o se isi. Leai e matuai ave i ai le faamamafa o le tautai, ia, e fetoai ai ma faatau malosi ai i le galu lea. Aisea? Ona o le fia pale. O isi na upu e maua mai. Te i lava i le faapea mai o Tuilaepa o lou tautai, e alofa i soifuaina, ka fia pale, ka fia kiu, fai atu lau foe. E le gata foi la i lea, e le na o le mavaa foi la ma lau tautai le, ae faapena foi upu a isi tautai o la e fai e latou foemua. Alu loa lea. E matuai, e oo i o i le mea e fai ai, ua gase le isi, sela, vaivai, a. Ae leai la se vaivai pe afai e taunuu atu ua sasa le mafua, a. O le isi lena mea, le isi lena upu e maua i le faiva lea, a. Ua sasa le mafua. Ia se i aumai lava po o le a se finagalo o se isi e faauigaina ai lea mea ua sasa le mafua, po ua sasa le igafo. Ae o le a ta atu le isi a tatou pese lea, ia, se i to lo kasela, leaga e mamao le mea na alo mai ai le mavaa. Sui mai le fafo. Puni a lavaa, ia ma le faafiafiaga e pei ona outou faafofoga mai. Ua e niu. 12 minute e tea nei le itula e 7. Malo lava tau aitu. Ua ioe ia a le sela faafefea. O lea e fiu lava si toeaina o Tuilaepa e, e, e agau mai e eli le foe a ia ua, ua sau lava le vaivai, ua sela. A, faafetai, faafetai Tauaitu. Lea ua e aumaia tonu lava ia, ia le uiga o le sasa le igafo. A. Ia, o le a se i faafasitepu atu pea le tatou mataupu Tauaitu. Ae faafetai le fesoasoani mai. Tulaga la na, lea la ua taunuu nei. Pau lava le tulaga e, e, e manatu i ai le tautai, ia maua se, se ai o le aso. E le na o, o mafaufauga uma lava na i e tautai ma latou aualo ma le latou autaualo. O tulaga la, o le a la tatou oooo atu i le upu lea pei ona ou faaali atu i le amataga, magoto le igafo. E faapea la le mau a le aiga tautai, leaga e, e pei lava o le upu foi lea, o le misa e tupu i Toga e oo i Samoa tala. Leaga o, o a taga o le gataifale, e oo lava i uta i le au taliuta. O le taliuta, o le tapuaiga a le aiga ia po o le nuu foi. Manatua foi e i ai le isi aga a le tatou atunuu i ona po ua mavae, e faatasi ai ia toeaiina i se fale, fai le filigaafa, ia ma tilotilo i tai, a, po ua kai fotuai mai le aloga lea, le alofaga lea na alu, a. Na e maua ai nisi upu, o le aso ma le filiga, o le aso foi ma le mata'igatila. A, o la e maka'i e toeaiina ia kilo vaa. A, o lena. O le tulaga la lena e tatau ai ala, e le gata la o lea e sela atu, aua leaga e, e matua, o tulaga na e oo i ai. Leaga a vaai atu loa ua pepe le lauamanu ma ua sasa le, le igafo, ia, ona matuai faakikili lava lea o foe. Ioe. Matuai fai lava le foe a le tautai ia ma le, ma le foe mua ia. O le atu la, manatua, o lea na aumai le talosaga a le, a le tautai i lana foemua. E faapea la le mau a le aiga tautai, o le atu mua o le vaa, o le atu lena e tau o le atu o le sela. Leaga o lea sa sesela atu i le aloga o le vaa. Ae o le isi foi ona tauga, ma le nofoaga o le atu lea, o le atu lena, E le gata o lona, o le, o lona igoa o le atu o le sela, a o le isi ona igoa, o le atu o le foemua. O se, o se taui lea o le foemua e avatu e lana tautai i lana galuega ua faamalieina ai le loto o le, o le tautai. E tusa lava pe gasa'i le, le foemua, ia, aua e, O le isi lena mea e maua mai i alofaga, a, o le sa'i a le aiga tautai. O le a tatou oo atu ai. A sa'i la le foemua, e, a tatou manatu la i le upu lena o le sa'i, e le ni upu lelei e maua mai i le upu lena o le sa'i. Leaga o le sa'i e sau mai le loto ua tiga, sau mai le loto ua ita, ina ua sese ma le tonu ona faatino se galuega po o le a lava se mea sa fai. Ona sa'i loa lea. A sa'i la le, e faapea le mau a, leaga e pei o, o matai ia o, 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 o faiva o le gataifale, o le au tautai. Ia, e pei e fai, e mata uma i ai ia mea a tagata ia e o i se faiva. O lona uiga, a sa'i la le faemua, sa'i a malie foi le sa'i a i le kauau. Ia, e pei, pei o se tomumu, a, ia, kigaga vaai mai o lenei e, a, pepe atu ia aoao vaeane le faafofogaaga, o upu na, a, vaai mai o lenei e alu o le foe, a, o uiga la na, e mafua ai la le agaga, le aga lea ma le tu lea a le aiga tautai, ona e tatau lava ona to se inati o lana foemua e tusa ai o lona le faaalia o ni tu ma ni aga le anoano ma le le migao, e ui lava ona o la e malamalama le tautai, o la sa sa'i, ae sa sa'i gugu i le loto, e le lagona le leo. A. Ae ona ua pale la i o i le, i le mea lea e sasa mai ai le igafo. A. O i ina la. A o le sisiga la i luga o le, pe afai ua, ua pale le tatou vaa, a maua la le atu ae sisi, e matua faapelepele lava le sisiga. A. Aisea la le mafuaaga? A. Ina ia aua ne i sa'i le aiga tautai. A. Aisea e mafua ai ona sa'i le aiga tautai? O aga o le gataifale, e faapea le mau a le aiga tautai, e sasi loa taga o le, a, a le vaa, to loa i ama ia, a, ia, ia le atu. E faapea la a toe paʻū le atu i lalo, o i ina la e magoto ai ma le igafo. A. E le gata la ua misi le atu e tasi, a ua misi atoa lava le, a, le igafo lena. Ua magoto la, leaga a oo loa ina, ina sasa le, a, o lona uiga ua sau i luga le atu. A fua la le loloto o le moana lea ma le mea lea na maua i ai ia, ia, ia le tuliga o le, o, o le igafo, o lona uiga e ova ma le 60 i le 70 futu le, le loloto. A, a faapea lava la o lea ua manu i luga ia le, ia le igafo, ae faatamala ia le sisiga o le atumua, a, ae toe tofu le atu i lalo, magoto, o lona uiga, ua maumau atoa le sela. A faapea la e lalata i le 5 maila po o le 6 maila lea faatoa maua ai lava lea, ae na pau lava lea o le igafo o lea aso, ua maumau atoa le sela lea na tuliloa mai le. E feoloolo lava la pe a faapea o la e e taalii le, ia o le isi lena upu, a, le isi lena upu o le faiva lenei, o le taalii. O le taalii, o le alu filemu e le soona saosaoa, a, e le, e le o sasaina foi le, le igafo, a. O le, se i tatou foi mai i le upu lea o le sasa o le igafo, a. Manatua la, e i ai le mea e igoa o le mafua, a, o le mafua. O le uiga o le upu o le mafua, a, o le, e le mafai ona e taua se auatu o se mafua, e tau o le igafo. Ae mafua ona faaigoa faapea, o le au i'a nā o i'a nini'i, i'a laiti, a, nai tama'i i'a foi. O le nofoaga la o tama'i i'a, e i ai le talitonuga, fai mai o le nofoaga o tama'i i'a lea e feoai faaau i'a, e lakalaka i le apikagalu, a, o uta ai le papau. Ae fai la le fesili, aisea ua te i a ua oo ai ia tama'i i'a ia po o le mafua lea a, i, i tai le moana? A. Ia, e le mafai ona o tatou maua le tali o le fesili lena. Pau lava le vaega e taulatalata mai o tatou manatu, a, ona o le finagalo o le Atua. A. E galulue faatasi ai mea o le foafoaga na ia faia. Aisea? Leaga e saili ai ia lelei ma taumafa o le vanimonimo. E saili ai taumafa o le tailoloto. E saili ai foi taumafa o tagata ola na faia e le Atua. Leaga a pepe nei le lauamanu, e le mafai ona, e tatou te le i vaaia o lele atu se manu, a, se gogosina po o se tavae, a, ma se i'a tele e lala mai faapenei i lona, i lona gutu. A. E le mafai ona o tatou vaai. Ae a se vagana ua nai i'a feoloolo ane foi, a. Ae mo le atu lava la ia, ia, ta te le i vaai ata ita i ai. A. E ui ina e ta te le i alu ta ita i se alofaga, a. Ia, ae leaga ua ta vaai foi ta ita ia i manu e felelei ane e o agai, ua ae mai o latou faiva, e o agai i luga o mauga i mea o nonofo ai. Te le i vaai lava la o, o, o lele ane se, se manu, se gogo, po o le a lava se manu e saili taumafa i le, i le gataifale, ia, ma se kafolā faapena, po o se atu faapena. A, e leai. Ae, o le uiga o lau tala, e fegaioia'i faatasi ma galulue faatasi ma faaali ai i i le mana silisili ese o le Atua. O le lauamanu, o lea ua i tai, a, ina ia saili ifo ai taumafa o le alititai, a, ma le moana sausau. Ae saili taumafa mai ai foi, ia, ia le isi vaega ia e potopoto i luga o le vanimonimo. Faapena foi la ia le aufaiva ma le aiga tautai. O le lauamanu la lea, o lea latou te sailia le mafua. E taaluga loa le mafua, pepe loa le lauamanu. E le gata la ua pepe le lauamanu na ona tofo atu i lalo, apu mai ia, a la foi la ua sau ai i luga ia, ia le igafo. A o le taimi tonu foi lena, ua tau fai oo faatasi atu le sela a le aiga tautai. Ia ona tau fai ai faatasi ai lea o vaega tetele na fai e le Atua e saili ona manuia e ala i le mafua. O lona uiga, e laitiiti ae maini. Ua tonu ai foi i ina lena upu a le atunuu. E na ona laitiiti o si i'a lea e, le au i'a lea o le mafua, ae ua aoga e le gata o i'a o le loloto, o manu o le vanimonimo po o manu o le, o le tuasivi, a o tagata soifua. Lena la, e faaeteete ai la vaa uma e tali lelei a latou atumua. Leaga a faaletonu ona tali le atumua, e le gata la e misi atoa lava taumafa mo manu o le, o le, o le vanimonimo, a ua le aoga atoa le sela a le aiga tautai. Pei lava ona fai atu, o upu e tutupu ma mea e tutupu i le gataifale, e au i uta i le taliuta. O i ina la e lagona ai le sa'i o le aiga tautai. Ia, pau lava la le tulaga e fai e le mavaa lea ua faaletonu, pe a faapea ua faaletonu ona tali e lau tautai le atu. E pau lava le mea o le faalalolalo i le aiga tautai. Leaga e pei lava ona fai atu, o le sa'i, e le gata o upu masoa, a o le fa, ona ua faaali mai le, ma aumai i fafo le ita. Papaloloa Mary Collins, request faamolemole, e momoli atu ai ou alofa ma faamanuiaga i le tou tautua. Faapea le mamalu eseese o le tatou atunuu o lo o mafuta mai i le tatou live i lenei afiafi. Pese Laei Samoa by Samiu Paulo. Ua le O le a faapena ona fai, ia, ae se i faagasolosolo pea ia le tatou polokalame. Ia, o lo o feiloai atu ia le fetalaiga ia Tapunuu. Tala Bailey, ua sasa le mafua. Pei e uiga ua iloa atu e le tautai le aui'a e iloa i le galugalu o le sami. Ioe. Faafetai Tala. Faafetai lava o lena e lagolago mai i le tatou polokalame. E le gata la ua, ua pisi foi lea, o le uiga lena ua sasa le mafua. E le gata la ua, o le tofu i lalo a le, a le i'a tele, a, leaga e leai ni, e leai ni matau a, a lupe, a, a, a manu, a, e le faapea tatou te vaai atu o tuutuu ifo i lalo ia se matau a, a se manu, a. Leai e vaai mai loa le manu ua, ua lalata po ua fuifui faatasi ni tamai i'a se tolu agai atu i luga, sau loa. E puu atoa lava la le lima pe ono lena. A, ia, ona folo loa lea. O le, e ofoofogia foi galuega a le Atua. A, leaga a ae le faiva o le manu, e le ae na o se ono pe fia. A, e i ai uiga na o manu, leaga o la e faatali mai a latou fanau i uta. A. Ia na ona o atu loa lea luai i ai. A, e mafai ona toe o foafoaga a le Atua. E i mea na i totoga o manu e toe e faapuai mai ai i fafo ia, ia, ia o latou faiva. A. Leaga e le, e le omai ma ni ofe fagota, ma ni matau, e le omai ma ni ola, e, e leai. E kasi lava le mākau a kama na o le latou gutu. Ona faaputu loa lea i totonu o, a. Ia a oo la i uta ua ae, a latou a sasaa loa ma le faiva. E toe luai mai fafo le faiva. A. Mea o le fuafuaga a le Atua silisili ese. A. O i ina la, a sasa la le, le, le igafo, ia, e le gata la o le pisi o le, ia, a o le sau foi a lalo ia, a o le taufai pisi la o le, o le sisiga o, a, ia, ma upu na e valaau ai, e maua loa le aku, ia, aku e, ia liai i luga, a ia lelei la le taliina, a. Aua e faaletonu la e toe tofu se i'a i lalo, magoto loa ma le igafo. A. E le gata la ua magoto le igafo, e lelei lava le magoto ifo o le igafo, ua tai, a, ua tai lilo atoa le liu o le vaa. Ae a magoto la le igafo ae, ae magoto i le, i le atumua, ua oti atoa le pisinisi. Ona sa'i loa lea o le aiga tautai. Ia, o isi sa'i vaeane o le faafofogaaga e tautala ma le migao o lou gutu ma le e palalauvavale atu ai i o. E laki lava le le tutupu o ni pefea. Aisea? O le malosi ua maumau. Pei ona fai atu, e le latalata mai i uta le mea e fai ai le faiva. E mamao i tai i le moana sausau. Ae a magoto la i le amataga, ua maumau atoa. Ae o le mafuaaga lena, e faailo lava e le mafua mea uma. E taaluga loa le mafua, sau i luga le ifgafo, alu, alu ae, alu ifo i lalo ia le lauamagu, a ua toai taunuu foi la ma le. Ia, o i ina. Le gata la o lea ua tatou faasoaina upu lena o le sa'i faatautai, ia, o le magoto o le igafo, ia, ma le sasa le lauamanu, ia, ae na ta atu o le pese lea, ia, ona tatou agai loa lea, ae se i avatu ai tatou talatalanoa, ia, po o le a sou finagalo, o le a se aoaoga tatou te maua mai i tulaga ia o alofaga ia, e fua i ai i nei ona po. Faatasi mai le fetalaiga ia Maae, le tama matua ia Tuiasosopo, talofa i lau tofa i le tootoo o le aiga o le Safa, faapea le Faatonu ma le itupa o Tina. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Manaia le faasoa i faiva o le moana uli. Tāua tele uso, a sa'i le se foemua e pei e faaiteete lona lagona aua o ia e O ia toatasi e faamoemoe i ai le tautai, aemaise le tapuaiga o lo o oloolo malie mai. Taua tele le tapena atoatoa i le tino ma le mafaufau ma le faaaloalo. Malo, ia, leaga o outou faiva ia Tuiasosopo, a, o outou o kama o le gataifale, o le aiga tautai o le atunuu, ia, sasaa mai le faautautaga a uso, a, sa fia feiloai atu, ia, Ae aisea e pisi atonu o se taimi ona tapa atu lea e ala i le telefoni. Ma le agaga faaaloalo. Ia Papaloa, Samiu Paulo lenei ua olioli mai, ia ma le laei Samoa. Ia, a o faafofoga mai Samoa i lenei taimi o lo outou fita maimoa mai ma lo outou faatasi mai, o le pese lenei, momoli atu ai alofa o le faletua ia Papaloloa Mary Collins mo outou uma lava. Ma le. Matagofie le faafiafiaga Paloa na e talosagaina aua alofaaga mo Samoa. Ia, faafetai. Ia, lea foi la ua tatou silamio Samoa, ia, i le faatinoina foi o taga o lenei pese matagofie. Matauina foi, ia, talavou soifua o i latou foi ua pale i le laei, e le gata o tamaitai, ia, mo le malu o aiga, ia, a o le itupa foi o alii, ia, i le laei o tamatane. O le agaga la e fiafia ai i le itu lea, o lo o faatupulia pea le olaola i manatu ina ia aua ne i mavae lea foi measina a le atunuu. E le gata la o le faatinoina mo i latou o le a tauaveina le laei, e le gata o tamaitai a o le itupa o alii, a o se O se galuega foi ina ia lalaga pea i luga le atamai faa-atisi o tatou tufuga, ia aua ne i toe ne i tausuea ia tatou aiga tufuga. Lea la e pei e matauina i nei aso, e talavou foi i latou ua faia le faiva o Sua ma le falelua o le Aiga Sa Sua. A o le momooga o le agaga ma le naunautaiga ina ia fai mamalu ma ia laeiina i le agaga e pei ona fai ai fatu ai le measina. Aua ne i avea o se, o se laei foi lea e fai ai ni mea faaletonu, a ia faaaoga tatau, ia, ma ia aoga e tautuaina ai nuu ma aiga. Ae le gata i lea o Ekalesia. O lea ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Rex P. Man. Ia, malo, faafetai. E le gata i lea o le susuga ia Niko Laulu, si ou alofa ma faatalofa atu i le lua vaa alo seelua. Faapea foi le tatou IT Tuilaepa. Le a faatoesega a ua pau lava i lalo le toaga'i mo taeao. Lea la ua sauni si ou vaa, si ou vaalele o le a lau le la'u le kuliga o le igafo. Ia, malo, malo Niko. Ia, e faigata foi o lena ua e gagau mai le tuamaota ma le tuasivi, ia, a o lena foi o le a tapena e faaae mai le gataifale. Malo, faafetai. Ia, te faalautele atu pea afai o faafogafoga mai si ou uso lea ia Tuiasosopo, o le tulaga o lo o fia feiloai atu ai, ia, ma ia, o lo o fia maua atu se tala e tusa ai o mea foi o lo o tutupu mai i lo tatou atunuu, ia, i tulaga foi o lo o maua ai tala i nei ni vaega o faale atoatoa i ai taitaiga foi o le tatou faigamalo i Tutuila ma Manua, ia, aemaise foi o le faafoega e o tatou taitai o lo o i ai, ia, aemaise foi ia lau sui faatu aua le faaalagamaea ma le faiga palota o lo o lumanai nei, ia, pe maua atu i ai se faatalatalanoaga. O itu lena pei na taumafai atu ai i le taimi ua mavae, ia, ae masalo ai sa e pisi, a o le agaga lena na mafua ai, ia, pe a faautaga malie i ai ma tofa malie i ai lou finagalo, Tuiasosopo, ia, ona ta feiloai mulimuli ai lea i se taimi ou toe valaau atu. Faafetai. Julie Leifi, fai mai le pese, o matupalapala mai le lagi, pe mata o se mea mai le Atua, le tatau ma le malu. Ia, RXB Man, talofa i lau susuga le DJ, malo le tautua atunuu, ia viia ai pea lo tatou Atua, ia manuia lou aso, aemaise le polokalame matagofie i lenei aso. Faafetai, faafetai tele lava e tusa ai o o le faatasi mai a Rex B Man, ia, ma le saunoaga faafeiloai mai foi. Julie Leifi ma le faafesili mai, pe mata o se mea mai le Atua, le tatau ma le malu. Lelei, taua le lui. Taua foi le fesili. Tonu o o tatou tusi o lo o tatou faaaogaina mo a tatou sauniga faale-Ekalesia, aoaoina ai tatou i mataupu silisili o le suesuega ma le finagalo o le tatou Atua. Faaliliu mai gagana e pei ona maua foi i le tatou gagana. E leai lava ma se vaipanoa e amata mai i le Kenese e tau i le Faailiga. Ia ma nisi lava foi a tusi o lo o aoaoina ai tatou i le finagalo o lo tatou Atua, tatou te maua ai le tulaga lea, e faapito ai se finagalo o le Atua mo tatou tagata o Samoa na faapea mai ai, ia, ona fetalai mai ai lea o le Atua iā Aupapa le perofeta mo Samoa, ina ia tautuana e tatā pe a mamalu. Leai, tatou te le o maua i ina i le finagalo lena o le Atua. O lo o aumai sao lava le finagalo o le Atua i ona tagata na ia filifilia. Pei lava ona amata atu, amata mai le tala i le foafoaga, seia tau mai i le uluai tagata ma faasolo mai seia maua ia Aperaamo. Ia na sau ai lava lea o le gafa lena seia maua mai ia e na tupuga ai le nuu filifilia o le Atua, ia faatasi ai ma nisi nuu na ainaina ia lena o itulagi ma ina ua mavae atu le lolo. E pei lava e pau lava i ina o tagata na faapito mai ai i ai o le feiloai mai a le Atua, ma aumai e ia ana poloaiga ma ana tulafono o latou te tausia. Ae ina ua aina le lalolagi atoa, ma i ai le manatu, e le i omai tatou i se isi paneta. Leai, o le faataunuuina lava lea o le, o le feagaiga na osia e Aperamo ma le Atua, e avea lau fanau ma oneone o le sami, e pei o le toatele o le, ia ma fetu o le lagi. O le a taatia ia la le tala faasolopito lena i le faasolo maiga o lea augatupulaga ma le augatupulaga mai le amataga seia oo mai ina maua i tatou. Leaga e le o manino atoatoa foi i ai le tala faasolopito o Samoa po o gafea e omai ai tatou. A o gafea le ituaiga o Isaraelu e omai. E ui ai ina faapea mai ia nisi o Ekalesia o lakou e tupuga mai i le gafa o Iosefa, o lakou e e tatau lava ona tau tatala ni lagi soifua. Ae o si ou vaivai e tusa ai o le fesili pei ona e aumai Julie. O mea uma ua faapaiaina, o meaalofa a le Atua. O meaalofa la ia a le Atua, na tuu i manatu o tagata. O latou manatu la e faatino, e i ai la lou talitonuga ma lou vaivaiga, o meaalofa na a le Atua. E tofu ai la lea atunuu ma lea atunuu ma latou tu ma latou aga. Aua e tatau foi la ona fai se tatou fesili Julie, ia Haua'i ma Maoli, ia, e pe faapei foi a latou tatau po o ni mea mai le Atua. Ia aemaise foi nisi tu ma nisi aga, ia, fai la i le fesili lena i tagata o lenei atunuu. Aua e tele lava ina talitonu Initia i agaga o tuaa ua mavae. Tatau foi la ona oo i ai se tatou fesili faapena. Ae peitai ane, e eseese lava ia le faaali o le Atua i lea aganuu ma lea aganuu ma lea aganuu. E ui lava la ina le i aumaia faapitoa e le Atua sana perofeta e faapea mai ai ia Samoa e ta ni kakau ma ni malu, ae i lou manatu, o musumusuga o le agaga o le Atua ina ia fai ai ia tu ma aga a lea atunuu ma lea atunuu ma avea ma latou aganuu, ina ia faamamaluina ai meaalofa a le Atua e ala i aganuu e tausi mamalu i ai lea atunuu ma lea atunuu. Pe a le faamalieina le finagalo, ia, o le tatalo lava i le Atua ina ia... Ae e taua foi le aumai o sou finagalo, po o le a sou finagalo i lena tulaga. Atonu ua uma ona tapena i ai lou finagalo fua i lou fesili, Ia, e lelei lava le aumai pea o sou finagalo pe se mea mai le Atua. Ae pe i ai foi se tusi na e faitau ai Julie e faapea o se mea mai le Atua pe le se mea mai le Atua, ae matou te le i maua lena tusi. Ae se i faailoa mai la, ina ia o matou o la matou e faatau mai ai ni a matou tusi, ia ona matou talai atu lea, leai, aua le toe faia na mea leaga e le se mea mai le Atua. A, ma le agaga faaaloalo vaeane le faafofogaaga a Samoa. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia avatu se isi a tatou pese lea, ia, ona toe talatalanoa atu lea i tulaga e pei ona i ai le tatou mataupu i lenei afiafi. Ua malo lava le moa fanua. Solaita faigata tumua. Ua na o ni tala i luga o lau pepa. Ma te talatala noa e ui lava ua leva. Na o saafi ua moni le mafutaga. I au upu i taimi o taevaga. Ae lafi ai ua e alofa i se tamaloa. O lou lava nuu e fai lona fale oloa. Alo ia lau foe, tofaina oe. Tatalo ia manuia, suga lou faamoemoe. Afai e goto lou sa, ou te lagonaina pea. O ou lima ia e laveai ai oe. Ina ua e tū malalau mai lou valea, A o loo lologo ma fepulafi lou aiga. I lau alaga mai e tuli ese o ita. Ae ui i lea, ia alo ia lou sa. Ua lava lea te amo i ou tiga. Tau ia manuia o lou ola. Alofaaga o le pagota e le o se mau oa. Alo ia lau foe, tofaina oe. Tatalo ia manuia, suga lou. o lea ua 2 nei minute te ai le itula e 8. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o si ou uso lea o Tamauli. Ia lea foi la ua feiloai mai ia le uso, ia momoli atu ai le agaga faafetai. O lea foi e momoli atu alofaaga o le Afioga i le Faatonu, ia mo lou faatasi mai ia Tamauli, ia faapea foi ona le agaga faafetai i inei. Malo, faafetai, manuia tele lava fuafuaga o lo o feagai ma lau susuga. A o tatou i ai pea la i le tatou peiseai na me'i ese laitiiti ia le tatou mataupu ona o nisi foi o fesili na te i ua aliali faafuasei mai. Ia, ae tatou toe agai atu i le tatou polokalame e pei ona i ai. O tulaga la na e pei ona tau faamanino atu i le fegaioia'i faatasi o le agaga o le Atua e tapena ai ona tamaoaiga ina ia manuia ai ia e le gata o nisi o meaola o le sami, a o manufelelei o le lagi ma ia faapena foi ma i tatou o tagata. E taligata ai la le fesili lea, aisea ua te i a ua oo ai le mafua i le loloto? Ia se i vagana la ua o tatou manino i le fegaioia'i o mea ia o le foafoaga, ia ma le finagalo paia o lo tatou Atua e fetausia'i ai mea o le foafoaga, o ina la tatou te manino ai ma maua ai le tali lea. E leai, o le natura o mea o le sami na tuu e le Atua e maua ai ona manuia, e le gata o i'a tetele o le sami, manu o le vateatea ma le vanimonimo, faatasi ai ma i tatou o tagata. Ae tulutuluaina nisi o upu foi e, ia e tainane foi o se aoaoga mo i tatou o tagata e maua mai i faiva foi o le gataifale ma ia foi galuega. E pei la o isi upu tatou te maua mai i le faiva lea, leaga e i ai le upu e fai i le taaga lea ma le tuliga lea, e alu alu lava ia le sisiga ma le tuliga o le igafo, e te i a ua tatou vaai atu, lea ua ese le itu sami le la ua pepe mai ai foi le isi lauamanu, ese le isi itulagi la ua pepe mai ai foi le lauamanu, e faapea foi, e pei ua fa ni taaga ua i ai, ona maua ai lea o le isi upu lena faatautai, ua taasasae le igafo. O lea sa fai faatasi nei ai i, ae te i lava le tatou vaai atu, a lea o la foi ua pepe mai le lauamanu i o, pepe mai le isi itu, pei ua fa ni itu ua taape i ai le igafo. Na la e maua ai le upu lena faatautai, ua taasasae le, o lona uiga, ua maape le igafo. Ua fa itu ua tala i ai le tuaa le igafo. Ae mafua mai lava mea ia, o le lauamanu. Ae fuafua foi la, leaga e i ai mea tutupu i alofaga faapea. E avea le naunau o tautai ia taufaisisi uma, e te i a ua fetoai ai vaa i ina, te ua goto se vaa, ona maumau lea o soifua. E ese le alofa o le Atua. Ese le alofa o le Atua e puipuia mai ai foi ia mea tutupu ma faalavelave tutupu i le faatinoina o le sailiga o ona manuia aua le soifua. Ia, ona kala loa lea i ai o le fua, o le fuavaa. O isi tautai e sisi i o, faapena. Ia, e uma ane, ua tau fai aai faatasi, ona maua ai lea o upuga, ua tau fai puea faatasi le matila ma le ofeloa. O isi na upu e maua i le, e le gata la o le ofeloa, o le ofe umi lapoa, ofe sao e umi, ia ma le ofe puupuu lena, e tau la le matila, tau fai aiga faatasi. O le isi lena upu e maua ai. O le isi la upu e maua i le faiva lea, e faapea, ua taapupula le igafo. O le taapupula la, o lea e a foi e o faatasi e pei e foliga mai e fai faatasi ma Ma le isi upu lena, o le taalii o le igafu. Ia, se avatu muamua la se faamalamalama. O le alii, e faalagi faapea ia alii o le nuu, o matai pei e maualuluga atu, o lona uiga, e mamalu le mea o le tamalii, o le alii. E leai ni uiga alualua po o ni uiga mataga e aliali mai i le soifua o se tagata e suafa i se suafa tamalii, e avea ma alii o le nuu. O lona uiga, o mea matagofie, o mea lelei, o mea e toamalie, o mea e viia ai le Atua i le soifua o le tamalii. A faapea la e folau a malie le igafo, e le saoasaoa tele, na ona faamaliuliu a, e tau la ua taalii le igafo. O lona uiga e le o pologa ai le aiga tautai e tuli. E le maua ai se sela o le aiga tautai. E le vaivai ai, e le sa'i ai foi le aiga tautai. A o faamaliuliu atu la ma aga faatamalii atu le igafo, a, lena e maua ai le upu lena o le taalii le igafo. A. E tai ua tatou vaai atu, ua taapupula mai le igafo. A maua mai le atu i se faatautaiga, ae tatou vaai i le manava po o le alo o le atu, e pei e lanu siliva. A, a feliuai la le atu i lalo o le sami, ona tatou vaai atu lea, e pei e iila mai foi lea. A, ae a la la le aso, ia na pei lea ua pupula mai e pei o se matauila i lalo o le sami. A, e pei ua pupula, o i ina la e maua ai le upu lena, ua taapupula le igafo. Fai mai le mau a le aiga tautai, e i ai foi aso e lalafo ai le fale o le aiga tautai. O lona uiga, ua aupaolo le aso. O le fale la, o le o se ao ua punitia ai le mata o le la ma lafoia ai le aasa a o fai se faiva. E pei la e tau le muagagana i le gagana faatautai, o le ao o lo latou fale lea e faapaolo mai ai latou mai le vela o le la. Na la e maua ai le isi alagaupu lena, ua to le fale o le aiga tautai. O lona uiga, ua paologia. A paologia la se mea le e a foi e ta'a ai le igafo, ia e le tau, ae pei e foliga mai e galulue faatasi lava elemeni na fai e le Atua. Ia manatua foi la o le sami e oona, e i ai le masima. A, e pei e i ai se mea faapena e apo mai ai e elemeni ia ia le lanu siliva o le alo o le atu, ia ona iila mai lea ma pupula mai. A, alu alu lava, ia, la ua iila mai o, o lona uiga, e taa faatamalii le igafo. A, e pei o la e aiaiuli ma sisiva mai. A, ia ua tele foi a outou taumafa ia matou i lenei aso. A, e ui ina o lea ua sauni ia atu, ia i lo latou taimi faamasino. A, taua ia, ae e maoae upu na tuu ai le atamai e le Atua i o tatou tamā ma augatamā i ona po ua mavae, e maua mai ai upu ia. A, a tuu mai la i lo tatou soifua faaletagata, a, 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 o faafetai o lea ua magoto le igafo e ala i le sailiga foi o le tofa ma le moe. O upu ia a toeaiina e faauma ai se fono po o se mataupu na fai. Faafetai o lea ua magoto le igafo e ala i le filifoga mafuaina o le tofa ma le moe o le tatou nuu i lenei aso. E i ai le manatu, ia, a tatala le fili alii i lenei, ia, tofu le manu, lele le manu ma sianai, o le isi lena upu. A, ae e tautuana ma le tatou nuu. A, aua ne i taasasae le igafo i le tofa ma le utaga. O lona uiga, a o i ai se faamoemoe o le nuu o tapena e fai ai ni saogamea, aua ne i i ai ni manatu e lagalaga ma faapea, a, fai mea soo tele le tatou nuu. Ia, faitalia ai outou, a, o lenei aiga o lea e tu ai le faalavelave, ae na e toatele outou e upu na, o le faaaogaina na o upu. A. E le manatu aua ne i taasasae le tofa ma le faautaga i lo tatou nuu e tusa ai foi o aulape o lenei aso. A ia toa pea le tai, ia ma ia taapupula le, le tofa e ala i le alofa o le Atua i lo outou finagalo, ia e taa, e taalii ai pea lo tatou nonofo i lenei vaitau o le soifuaga. E vaai, e galulue faatasi. A tuu mai la i le manuia faitele i lenei ona po, a, lea ua tele le manuia. A, Samoa, faalogo atu, oka, oka, a, le mea o le igafo lena ua i ina. A, ae e tele ai la le mafua o le foai a le Atua. Fea o i ai? O pale pe leai? O lelei ona sisi le mafua? O lelei ona sisi le igafo i le taimi lenei? Ia fesili ane lava. Po o taasasae, po o taalii le igafo i le faatautaiga o Malo o le tatou atunuu. Ia, ae ia alofa mai le Atua. O nisi tulaga o le lumanai, ia, e i ai lava le manatu, a i ai ni alofa, fai le foe ia lelei. Fai atu lau toe, outou o taitai o le atunuu. I tu na lua, malo na lua o le atunuu. Faigamalo i Sasae ma, ma le faigamalo i Sisifo. A i ai ni alofa. Afai foi ua le alolofa i tagata ola na faia e le Atua, ae alofa i le Atua. Fai lelei foe o taitai o malo i nei ona po. Tautuana ia fai alofa agai i le foe mua. O ai foe mua? O e na muamua ia te outou. Ina ia aua ne i tāugā ma tō i vasā ia le atu o le foe mua. Ina ne i magoto le igafo e ala i faamanuiaga a le Atua, ia, ona taasasae ai lea o le tuliga ma le tatou alofaga i lenei vaitau. Tatou polokalame lena o le saafi o le faioa i lenei aso. E faailo e le Atua ai o le gataifale e ala i mea o le foafoaga. E le gata la ona maua o le ai auā le ai faaletino, ae a tatou mafaufau loloto i ai, e aoaoina ai foi o tatou manatu ma o tatou loto. E aoaoina ai o tatou loto ma o tatou manatu. E alafua ai na tatou folauga ma na tatou savaliga i le lumanai, ina ia lelei ona o tatou sisi manu mai le Atua. Aua ne i sisi faapito, aua ne i sisi tau o le te masani ai, tau o lau ava ma lau fanau. Le tuualalo lava lena a le Saafi o le Faioa ma le Siufofoga o le Taeao Fou ia te outou taitai o le atunuu, pe a outou faafofogaina sa matou taualaga. Aua ne i sisi le mafua, aua ne i sisi le igafo na o outou ma a outou aumea, aemaise o e pele i outou finagalo. Pei lava ona tau i manu le tafatolu lea o mea o le foafoaga o le tagata. O ai o le moana sausau, o le aiga tautai o tagata ola na faia e le Atua, tainane foi o manu o le vanimonimo. E pei lava ona faailo i ina, e galulue faatasi ai ma fegaioiai ai le agaga o le Atua i le tausiga, tausiga e faasafua le alofa o le Atua. Tolu mea e ai faatasi i le taimi lea, o i'a o le loloto, o manu o le vanimonimo, ma ma tagata ola na ia faia. A outou toe maua la le tofa lena taitaie o le atunuu, ona viia lea o le tatou Atua. Ona saga alofa atu ai lea o le Atua, ma sana foai atu ni mafua, aemaise ina ia tuli atu e se igafo a ona tamaoaiga eseese, ia sisi, ia lelei na sisi, ma faasafua auā le aiga tautai. O ai le aiga tautai? O tagata ola na faia e le Atua, na e faamoemoe i lau tou taitaiga ma lau tou tausiga. Ia, saga faapupula pea i tatou e le alofa o le Atua e ala i ona tamaoaiga, tatou te mulumulu aufoe ai, a o maua le ola i nei aso. 17 minute tea ai nei le 8. Ia, ta atu le pese lea, tatou te evaeva laitiiti mai ai, ia, i taimi i minute 16 lea e totoe o le tatou polokalame. Usi mai le faafofoga. Tausangi mai manu e, tausangi. Tausagi mai manue, tausagi mai manue, le alofa i ulu laau e, mai luga o mauga, faaifo i le vanue, mai luga o tumutumu e, i ua tafea le uto taufau e, e ua sola le faasamoa, Samoa lo'u nuu e. Mafati mai o galu fao aliau, aliu mafiga o le aau. Faatali te mule nusa vavau, ia magaloa i le salatigilau. Lau afioga i le Kaisaia o la tamana fafola. Samoa, lo'u atunuu pele, e mitamita lo'u agaga ia te oe. Lo'u atunuu tofia mai luga, Tagalulu e ma toe ofu atu mo ia. Samoa, lo'u atunuu pele, e mitamita lo'u agaga ia te oe. Lo'u atunuu tofia mai luga, Tagalulu e ma toe ofu atu mo ia. Le itu mai le tai, le se mea o iai, sasala le managi, le se mea o iai. Agi le matagi, agi e, agi e, agi e luma, agi e lalo, agi e folaua. Agi le matagi, agi e, agi e, agi e luma, agi e lalo, agi e folaua. Le itu mai le tai, le se mea o iai, sasala le manogi, le se mea o iai. Le itu mai le tai, le se mea o iai, sasala le manogi, le se mea o iai. Agi le matagi, agi e, agi e, agi e luma, agi e lalo, agi e folaua. Agi le matagi, agi e, agi e, agi e luma, agi e lalo, agi e folaua. Valiu le la, lona tau afiafi, ua tuanai atu, foi nei le lai. Valiu le la, lona tau afiafi, ua tuanai atu, foi nei le lai. O lea ua tea laitiiti nei le 8 i minute e 20. Ia, o lea foi ua matau atu i tulaga foi o lenei aso ma feagai ai i lenei aai, ua lalafo foi ataata o le pogisa ma le pouliuli. Ia, o lea ua toa tea laitiiti le 8 i minute e 20. Ua goto atu le la, ia, a ua oo mai foi le faigamalaga a le pogisa o mea o le natura, o le faailoaina mai pea e le Atua iā i tatou o lona paia ma lona mamalu silisili ese, ia, e ala i galuega o le foafoaga pei ona tatou i ai. E i ai le manatu, ia, o lea ua la mavae atu le Aso Faraile o lenei atunuu. Ia, a ua tapena foi faapusa o nisi, aemaise foi, ia, o le Sapati a taeao. O tulaga lava na tatou te ofo ai i le faiga e le Atua o le lalolagi. E pei lava ona le tutusa ai ni mea se lua i lana, i lana foafoaga o mea. E ui lava foi lava ina faapea o ni tagata se toalua e fananau mai e masaga. Ae i ai lava se mea e tatau ai ona iloa le le tutusa uma. E i ai lava se mea e iloa ai e eseese, ona o le alofa ma le matautia o le tatou Atua e na te faaalia mai lava mea uma mo i tatou. Faafetai tele lava i le uso ia Tamauli, ae tainane foi o nisi foi na momoli mai le agaga faafetai e tusa ai o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Mele Halaevalu, talofa e si ou niece. Manaia le faasoa uncle, e manatua ai si ou tama, ia tumau pea lau utu, ia tumu pea lau utu, aua lou valaauina, ma ia maua pea le malosi ma le tamaoaiga o le gagana aua le atunuu. Faafetai niece, tai Mele. Ioe, e i ai lava taimi ta te nofo lava pe a paganoa na o taita, vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ta te nofo lava ma toe manatua ia tulaga foi o le taimi ua mavae, aemaise mafutaga ma e le mafai ona galo. Ia, ae pau lava o le tulaga foi ua i ai le folauga foi i lenei vaitausaga. Ae faafetai tele lava mo le faalototele mai foi ma le faamafanafana mai. Marie Alosio, e momoli tele atu lau faafetai tele lava mo le polokalame matagofie. Manaia tele le manatu sa faa pea ona e saunoa i ai i le faamalamalamaina o le Gagana Samoa. Faafetai tele lava. God bless. Malo, faafetai Marie. Mo le paia o le faafofogaaga a le atunuu. A tele lava ni a tatou faafetai, ave mo le Atua. Ave lava mo le Atua. Leaga e o mea na ia tuu ia Samoa, lea ua tatou faalogologo i ai i lenei aso, e ese le matautia o lona alofa. Ae tolu lelei mea na ia tapena ae tasi le taimi e maua ai le tamaoaiga. Ia, o le itu sili lena ona faafetai. Aua e, o tala nei, o tala o le tatou atunuu. E mafai ona ona alualu foi le tatou faitau i le Tusi Paia. Tulou lava le Atua ma Lana faafofogaaga ma ana meaalofa. Ou te faatulou foi i feoi o le talalelei. Ae le o se tala e pei e foliga mai e tau faama e, e lafo atu ai se agaga tetee i le galuega. Ae pei se i e faapea sou vaivai. A alualu foi le tatou faitau i le Tusi Paia ua ua tatou paso e suesue, a, po ua faigata ona o tatou maua ai le Atua i la tatou faitau i le Tusi Paia. Tatou saili i tala o le tatou atunuu. A, ona o tatou vaai lea, e leai e, e anoanoai meaalofa a le Atua na tuu i o tatou augata na tupuga mai ai mea ia. A, mai foi la i lea faamatalaina o le faiva lea o le atunuu, o le aloga atu. A, a tatou vaai la i ai i meaola o le, o le vanimonimo, o manu e nonofo i uta i sivi, luga o mauga, ma meaola ma i'a o le sami e tataa i le loloto, faatasi ai ma i tatou o tagata. A, ae tau fai fafaga faatasi e le Atua i le taimi e tasi. A, i nei aka ma'i i'a. A, ae ma le manatu ma le faamoemoe o tagata, e, o ka ma'i i'a e kakau ia, e kakau ona kakaa i uka i le aloalo, i le papau. E pei la o le fesili na, aisea na mafua ai ona oo i tai? Finagalo o le Atua. A, e ave ka ma'i i'a ia, e tau fai sue ai manuia o tagata, o manu, o aku. A, aua e taaluga loa ma pisi le lauamanu, a, omai loa i luga atu. Tifa ifo ia manulele, ae o atu loa ma tagata. Silasila i le matautia ma le matagofie o le alofa o le Atua o lo o i totonu o tala o le atunuu. A, lena e pei e faapena ai se vaivaiga o soifuaina. A, a alualu foi le tatou faitau i le Tusi Paia pei ua tau stuck laitiiti ma confusion mafaufau. A, e le faapea la ua tatou le malamalama i upu Samoa ia e sau ai le Tusi Paia. Ae ona o tatou o tagata e alualu lava, i ai le mea o le fiugofie. A, ia, pei ua faa, ua te au ua tatou le maua ai le Atua i a tatou mea ia e faitau. A, e mafai foi la ona tatou me'i mai e saili le Atua i nisi auala e faigofie ai ona tatou maua le Atua. E le faapea ua tatou faatuatuanai i le Tusi Paia lea e lauga mai e nai faifeau. A, e leai, o le tatou lava pale feagai ai ma le Atua i ou taimi paganoa, i au fuafuaga i lou aso. A, na ona lafo faaaufala atu lava i le finagalo. A, ae tatou te, po o fea tatou te feoai ai, tatou te maua ai lava le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e afio i mea uma. A. Pe le i fai mai le Atua iā Samoa, ta ni au tou pea ma ni au tou malu. A. A o le mea moni lava, o tu ma aga na faaosofia ai e le Agaga o le Atua ia tuaa e fafau mea mo le, a, aisea? Ina ia viia ai lona, leaga o kaleni, o aga meaalofa, a, o ana taleni o meaalofa foaifua a le Atua. A. Pe faapea la ua maligi ai le, leaga a maligi le toto i le taga o le pea, o le maligi o le toto i le faatinoina o meaalofa a le Atua. E eseese ai la i ina le faapea, o le upu lea a le Tusi Paia e sa le faamaligi toto. O le faamaligi koko la e auga i ai le faamoemoe o le Tusi Paia, o lou faseo tagata. A. Faaufala atu ai i ina i lou finagalo. Papaloloa, request faamolemole, e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i le lua tautua matagofie i lena aso by the New Hope Singers. Faafetai lava, ia manuia toe taimi, ia lelei, faafetai. O le a tapena atu le pese Papaloloa, momoli atu le faafetai. Matua moni lelei ma faamaoni lau fetalaiga Soifuaina, so o se mea lava e maua ai le Atua. Malo Tamauli, faafetai. Faafetai tele lava Mele, ia i fautuaga foi. Ia, aua le soona inu i le weekend. Malo faafetai. Marie Alosio, o le alofa o le Atua e le seua, aua o le finagalo lava na o le Atua e faia mea silisili mo i tatou uma o lana fanau. Malo, faafetai Marie. Ia, Masalo tausala lalelei uma lava o le falelalaga global, ai na aooga uma i se aoga faataposa. Ah, malo, faafetai tele lava i lo outou fesoasoani mai. Ah, o lea ua toa, lea ua lafo mai la outou fesoasoani ma faasoa mai e ala i le tatou mataupu, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ausi mai le faafofoga a Papaloa i le pese lenei na e talosagaina, momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai o le alofaaga momoli mai. I lena aso na faasatauro ai Iesu, Na ia maliu e totogi uma le tau, Atoa ma fau na latou tuitui o nao, Na latou tuitui au agasala i le satauro. O se mea mai agasala na maliu ai Iesu, Agasala le pogai na mafua ai. A o pesepese malie atu pea le aufaipese lea e pei ona talosagaina e Papaloloa Mary Collins, ia aua ona alofaaga mo lenei auaunaga. Ia o le agaga faafetai faaleo pea Papaloloa e tusa ai o le manatu mai foi i le tautua faaleauau a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia, e tainane foi le fita faafogafoga o le paia o Samoa, ia, i so o se itu o le lalolagi nei o maua mai ai lenei auaunaga. Ia, ae ona ua puupuu foi le tatou taimi, ua i ai foi le manatu, ia, ua tatau ona po le tatou po, ia, e, ae le i tuua la le nofoa o faasalalauga o lenei auaunaga, ia, e avatu lava mai malu foi i lo outou finagalo, pe afai o le a sa outou matau mai, o le a se faafofogaaga, pe afai ua le tau, ia, matou te faaoloolomaau i lo outou finagalo, ia, ina ia magalo se faaletonu o le auauna, matou te vaivai E le atoatoa sa matou tapena e faamalieina ai le tofa ma le faautaga, aemaise foi o le faafofogaaga i lou atunuu pele o Samoa. Matua faitama mai outou i lo matou vaivai e magalo ai so matou faatamala. Ia, ae o lenei po, ia, o le e le itiiti le agaga faafetai i le Atua, ia, ona o lo outou lagolago mai. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei atunuu pe afai o le a tofafa, lafo tino i tofaga i le po ananei. Ia, ia aualiitia pea e le Atua i Lona agalelei la outou faigamalologa. Ae tainane foi le alofaiva ai o nisi foi o uo ma paaga ma aumea mamae foi, ia, i atunuu o lo o afifio ma papaaao i ai o lo o tumau pea ona galueaiina ia feau ma galuega i lenei aso, ia, aemaise o le faaiuga o le vaiaso i lo outou itulagi, ia tumau le agalelei o le Atua i lo outou soifua e manuia ai faiva o lenei aso o tau faamaea. A momoli e le Atua lo outou soifua i le taeao muamua i Lona Sapati, ua ulufale i Ona malumalu, ia saunia e le Atua a outou finagalo ma loto, ia e talia ai le agaga filemu upu folafola o le a talaina ma gaganaina, ia ma tapenaina e ana auauna totofi. Maua ni oloa faaleagaga e oloa luuluu ai lo outou Sapati i le aso a taeao. Ia le faaiuga foi o feau ma galuega i lenei itulagi ma le i weekend e pei ona feagai ai, ia, ia alofagia e le Atua ma puipuia lo outou soifua ma lo tatou ola uma foi, ia, ina ia aua ne i pesia uma i tatou i le faamai o lo o i ai. Ae o lenei taimi, ia, o outou auauna nei o soifuaina se suasua faatasi ai ma le tatou inisinia, o le Susuga i le Alii Aoao o le Faatonu, Tuilaepa Sua, faafetai Sua, ma te faatofa soifua atu Samoa i lo outou paia, soifua ia ma ia manuia lenei po.